Joshua lekhabu bung 1. Athupi: Canaan gam jotna dia kigotna. Chang 1. Pakai lhacha Mosi athi nungin, Pakaiyin Mosi kinbola pangji Nun chapa Joshua jah a thu aseijin, Ka lhacha a pang Mosi la athitan, hijeh chun tun nangma kipanin lang, hiche Jordan vadung khu galkaijin. Nangma nahin mipi aboncha ahiuvin, keiman hiche mite Israel chate kapehna gamsung khu jon tauvin. Mosi jah a kateppeh bang banga nachotpha, nakengphang uva nachotpha nachan u chu hoilai mun hijongle kapeh ding nahiuve. Nangho gamgi ding chu hikom Lebanon a pat luipi dung Euphrates vadung chan gei Hit mite gam pumpi hintin, chule twikhanglen lenpa geiya hung kilhung paipeh a, nisa lhumna geiya hitha peh ding ahi. Nahinkho sunga mihem koimacha namasanga pang jou louhel ding. Mosi kaumpi jing bang banga nang jong kaumpi a, kakisumohsah lou ding, chule da jong kadalhah louhel ding nahi. Hat inlang hangin, ijeh inem itile, nangman hiche mite hi apu apateu peh dia kakitepnasa gamsung nalosah teitei ding ahi. Thahat poupouvin lang hangtah in pang jingin, kalhachapa Mosi in nangma nathulhahna bang bangin athupeh dan thu kisei chengse banga thil nabolna din chingthei jin. Nachena chana phatah a nalolhin theina din dan thu chu donda a, jet le vei a nakiheimang thei louhel ding ahi. Hiche dan thua kei thusei jouse hi nakamsung toh kichat louhel ding. Nangman sun le jana nagel jing jenga, asunga kisun jouse bang banga naboldoh theina dia nachih thei ding ahi. Chuti henlang hile, nachena chana nakhantou thei a, phatah a nalolhin thei ding ahi. Keiman kasol louva nabol ham? Hat inlang hangin, nakichat louhel ding, lungthoina jong nanei lou ding ahi. Ajeh chu nachena chana Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai, ati. Joshua'n jong mipi vaipo a pang ho chu thu apen hitin aseije, Ngahmun lailung gakhol soh keijun lang, mipi khu gaseipeh un, neh le chah kigot soh keijun, ijeh inem itile, ni thum sunga hiche Jordan vadung hi nagalkai jouva, Pakai na Pathen uvin nangho napeh nau gamsung chenpha dia nalut diu ahitai, gatiuvin, ati. Hichea hin Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phungkeh khat jah a Joshua'n aseiyin hitin aseiye, Pakai lhachapa Mosi in nangho thu napeh uva, Pakai na Pathen uvin nangho kicholdona mun dia hiche gam hi napeh diu ahi, tia asei chu geldoh jing jengun. Najiteu numei jouse le nunao chapang ahin, naganchah u ahin, aboncha hiche Jordan vadung gal Mosi in napeh nau gamsunga hi umden ding ahiuve. Ahin nalah uva galhang mi pasal hatlai jouse vang chu galvon akipat soh kei jouva, nasopiteu alamkai diu, akithopi diu, Jordan vadung galkai ding ahiuve. Nasopiteu hihen lang, nangho hijongleu chun, Pakaiyin choldona namusah uva, nasopiteu khun huche gamsung Pakai na Pathen uvin amaho apehna gamsung khu achenpha kahseuva napanpi diu. Achenpha jou tengule nangho jong nachenna diu gamsunga nahung kile kit uva, chenna nanei diu. Hitobanga hi Pakai lhachapa Mosi in napeh nau gam Jordan vadung gal lam niso lama nachen diu ahi, ati. Chutah chun amahon jong adonbut uvin, Nangman keiho neiseipeh jouseu bol ungting, itobang lah hijongle neisol nau chana cheuvinge. Thil ijakai a Mosi thu thua kanun bangbang uvin, nang thua jong kanun teitei diu ahi. Hichea hin Pakai na Pathen in jong Mosi aumpi bang bang chun naumpi teitei hen. Mihem koi koi hijongle nangman thu napeh bol louva, nangma nelkal a nathupeh toh kitoh lou bol jouse chu thadoh ding ahije. Nangma vang hat inlang hang poupouvin, tin asei tauve. Nun chapa Joshua'n Shittim a konin gamvel hidin guhthim chan mi ni asolin, hitin aseipeh e, Che lhon inlang, agam khu gave lhonin, Jericho khopi kiti mong mong chu phatechan gave lhon temin, ati. Hitichun amani jong ache paipai lhonin, Rahab kiti numei notinu insunga agavah lut kha lhonin, hikoma chun agehden lhon tai. Mi khat in Jericho lengpa jah a agaseipeh in hiti hin, Vetan, Israel chate lah a konin eiho gam kholtoh le din mi ni ahung lhonin, tuni lhah hin hikom ahung lhun lhon tai, agatipeh e. Chuphat in Jericho lengpan jong Rahab henga mi asol peijin, hitin, nahenga hunga na insunga hung lut mite ni chu hin puidoh loi jengin, ajeh chu amani hi gam jouse kholtoh le a hung ahi lhon e, agatisah e. Ahinlah, Rahab kitinu hin Israel mite ni chu apuijin asel mangin, chuin hitin aseije, Ahinai, mi ni chu kahenga ahung lhon nai, ahinlah hoilama kona hung lhon ham ti keiman kahe hih hel e. Nilhah khojin a kelkot akikha ding phat in mite ni chu apotdoh lhon tai. Hoilama che lhon tam, keiman kahepoi. Chusangin del loi leu chun naphah joh diu ahi, atipeh in ahi. Ahivanga Rahab kitinu chun amani hi in chunga changpol lom agol gol a aset khom lah a chu ana sel ahi bouve. Miho chun la anung delpeh uvin, Jordan vadung geijin ahung un, palmun chan geijin ahin del ui. Mi nungdel ding ho apotdoh doh ahi, khopi kelkot kikhah paipai ahitai. Israel mite ni chu a imut masang lhonin Rahab hi in chunga amani henga ahung kaltouvin, chule mite ni jah a chun aseitai. Pakaiyin hiche gam hi nangho napeh uva, hijeh a chu keiho jong nangho kicha giuva kaum uva, chujongle nangho masanga hi gamsunga cheng mite kihotlhu gam ahitai, ti kahetai. Ajeh chu Egypt gama nahung potdoh uva chu itobanga Pakaiyin nangho maichang tah a twikhanglen sandung akansah jenga, chujongle Jordan vadung gala cheng Amor mite lengte ni Sihon le Og chu inalouva nasuhmang hel u hitam ti thuthang kajasuh hel tauve. Chule hitobang hi kajah jah uva pat kalungthim jouseu akihotlhu soh tan. Nangho jalin pasal khatcha jong ahang ngama abei hel tai. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u hi vanchung gama jong, hinoi leiset a jong Pathen mong mong ahije. Hijeh chun tun keiman nang hi hibanga kakhohsah a, huto tah a kabol lhon banga hi nanghon jong ka inkote nabol diu hinam? Pakai minin kihahsel lhon inlang, chule melchihna khat neipe lhon in. Chujongle kanu le kapa, kasopi pasal jouse, numei jouse, a inkote jouseu abonchan hinghoi jin lang, kabonchauvin neithadauvin, tin aseitai. Hichun Israel mite nin jong ajah a aseipeh lhonin, keiho hi nangho dia thingam pel kahiuve, keiho natoh dan hi nangho naseidoh dauva, phatea na-im pouva ahile, keihon jong hiche gamsung hi Pakaiyin keiho eipeh tengule, huto tah le khohsah pena kabol diu nahi, ati lhone. Hichun Rahab kitinu chun amani chu khaojangin akhinin bangkot a akhailha suh tai. Ajeh chu amanu in chu khopi pal toh kimatna kisa ahin, achen monga jong apal a chu chengden ahibouve. Chujongle amani jah a aseijin, thinglhang lama khun lhailut loi lhonin, achuti louva ahile nangni nungdel a che ho chun natoh khauvinte. Nangni nungdel a che ho, Hung kile kit kahsen, ni thum sungin thinglhang lah a khun gakisel den lhon tan, ol lam teng che lhon nante, ati. Israel miten jong ajah a asei lhonin, Nangman keini neikihahsel sahna lhon thudol ahi, keiho themmo kachan thei louna diu chu hiti hi hiding ahi. Ven, keiho hiche gamsunga hi kahung lut tenguleh, nangman tua keini neikhailhahna lhon bangkot a hi, hiche khaosan hi nakana navei ding ahi. Chujongle nangman na insunga nanu le napa, nasopi pasal chengse le napa insung lhah anei jouse aboncha nakhoptup soh kei ding ahije. Koi koi hijongle nangma insunga potdoh a, nakotpi kallhahsa, kholai dunga vahle tapou, thina toh jongle, ama maman athisan kiso jeh a, themmona akipoh ding, keiho vang themmo kachan thei lou hel diu ahije. Ama vang nang koma na insunga ana um mihem khat tou chunga khut kalha tauva, thina anei tahle, ama thisan jeh a themmona chu keiho poh ding ahi jenge. Chujongle keini hungna chungchang thudol hi nangin jong naseidoh a ahile, keini neikihahsel sahna lhon thudol ahi, keihon mo kapoh thei lou hel diu ahi, ati lhon tai. Chuin Rahab kitinun jong aseijin, Nangni sei bangbang chu hijeng hen, tin alhadoh tai. Hitichun Rahab in amani asoldoh in, amani jong achemang lhon tai. Bangkot na chun Rahab chun khaosan chu akanin avei den tan ahi. Gamve teni chu apotdoh lhonin, thinglhang molsang lama ache lhonin, amani nungdala che ho hung kile kit kahsen, ni thum sungin agakisel lhone. Anungdala kon hon jong lampi dunglhung keijin agaphet leng jing nauvin, ima akimudoh deh pouve. Chujouvin gamve mi teni chu molsang thinglhang lah a konin ahung kumsuh lhonin, Jordan ahung galkai paipai lhonin, Nun chapa Joshua henga ahung lhon tan ahi. Joshua henga chun achungchang lhona thusoh abonchan ahilsoh kei lhonin ahi. Hichea hin amanin Joshua jah a asei lhonin, Pakaiyin adih mong monga agam pumpi khu eiho khut a eipehsau ahitai. Ajeh chu eiho umchan thuthang ajah phat uvin, agam sunga chengte alungthim uva akihot lhur gam tauve, tin asei lhone. Joshua chu jingpi tah in athouvin, Israel chate jouse chutoh Shittim a konin akitoldoh tauve. Jordan vadung ahung lhung phat in agalkai louvin agih den tauve. Ni thum ani chon jouvun vaihom hon ngahmun akhol soh keijun, chule mipi abonchan thu apeuvin aseijui, Nanghon Pakai na Pathen u kitepna thingkong khu Levi themputen aput uva, akitol u namu phat phat uleh, nangho jong na umna mun cheh a kona nakipatdoh soh keijuva, thingkong nung khu najui diu ahi. Hitia chu bou, hoilam najot diu ham ti nahetdoh thei diu ahije. Ajeh chu nanghon hiche lampi hi naho khah lou laiju ahi. Hintin nangho le thingkong kikah chu kikah jing jing ding, tong 2000 tobanga nakilat diu ahi. Thingkong khu nanailut lou hel diu ahi, ati. Joshua'n mipi jah a aseijin, Nangho le nangho kisutheng uvin, ijeh inem itile jingteng Pakaiyin nangho lah a thil kidang datmo umtah abol ding ahi, ati. Chujongle thempu ho henga jong Joshua'n aseipeh in hitin ati, Kitepna thingkong pusang uvin, mipi masanga khun lamkaiyun, atile, amahon jong kitepna thingkong chu apu uvin, mipi masanga chun ache tauve. Pakaiyin Joshua jah a hitin aseije, Tunia hi keiman Israel pumpi mitmu a nangma kachoisang pan ding nahi. Chutengle amaho hin Mosi kaumpi bang banga chu nang jong kaumpi jing ding ahinai ti ahetdoh thei diu ahi. Chujongle nangman kitepna thingkong pua pang thempu ho thu napeh a hitia naseipeh ding, Nanghon Jordan vadung twipam chin naphah tengule Jordan dunga chu nadin den diu ahi, tin seipeh in, ati. Hichun Joshua'n jong Israel chate jah a aseipeh in, hikoma hung kikhom uvin lang, Pakai na Pathen u thusei hung ngai uvin, tin akou tai. Hiti hin Joshua'n aseijin, hichea kona hi nanghon nalah uva, hingjing Pathen chu aum jinge ti nahet uva, chule thonlou hela ama hin Canaan mite hihen, Hit mite hile, Hivi mite hihen lang, Periz mite hijongle, Girgash mite hihen, Amor mite hile, chule Jebus mite hijongle, nadelmangpeh teitei diu ahi, ti nahetdoh diu ahi. Ven, leiset pumpi Pakai kitepna thingkong khu, hiche Jordan vadung lailunga hi, namasang uva galkai ding ahi. Hijeh chun, tuhin Israel phung 12 lah a konin, phung khat cheh a konin, pasal khat cheh lhengdoh uvin. Leiset pumpi Pakai, hiche Pakai kitepna thingkong pua pang, thempu ho kengphang, khotar jumin Jordan vadung twi lah achutlut tengle, Jordan vadung twi long lai khu, hung tang hel intin, twi nah lama hung long, twi jouse khu, abona kitingdan jeng ding ahi, ati. Hiti hin mipi chu ama ama ponbuh a konin ahung kipatdoh cheh uvin, chule Jordan galkai dingin kitepna thingkong pua pang, thempu chengse jong chu mipi masanga alamkai uve. Hichun thingkong pu ho chu Jordan vadung ahung gei uva, hitia hi thingkong pua pang, thempu ho kengphangin twi lah achutlut lut chun Jordan vadung hi angai a, chang at lai le twi akam letna long jing ji ahin, twi nah lama hung long suh twi jouse chu akitingden jengin, asana sangin abemin akikhang hel tai. Hikom mun chu Adam akitin, Zarethan toh kinai khopi khat ahin, Arabah twilen, chi twilen lama long suh twi jouse chu abonchan akitingtan hel tai. Chutah chun mipi abonchauvin Jericho khopi maidon tah a chun Jordan agalkai tauve. Israel pumpi tolgo lah a kitol, tolpet tah u chun, Pakai kitepna thingkong pua pang thempu ho jeng jong chu Jordan vadung lailung tah a tolgo lah a ading soh keijun, ajat pumpi uva Jordan agalkai soh kahseh uvin ading uvin ahi. Israel nam pumpi Jordan agalkai soh phat uvin, Pakaiyin Joshua henga thu ahin seijin hitin ati: Phung tina konin mipi lah a konin pasal 12 lhengdoh uvin, chule amaho chu thupi uvin lang hitin seijun: Jordan vadung lailung thempu ho dinna akeng chutpha laitah uva kon khun song 12 ladoh uvin lang, vadung gal lama khun pogalkai jun. Chule hiche song ho chu tujan nageh mun uva phut uvin, tin seipeh uvin, ati. Hichun Joshuan jong phung khat cheh a kona pasal khat khat alhendohsa mi 12 chu Israel chate lah a konin akoudoh in, hiche mi 12 ho jah a chun Joshuan aseipeh in, Pakai na Pathen u kitepna thingkong masang Jordan vadung lailunga khun kijot uvin. Chule nangho mi khat cheh hin nalengkouva songtum khat cheh Israel chate phung jat dungjuiyin hin podoh uvin. Nangho lah a hiche hi melchihnan um jing intin, khonung teng nachateuvin nahin doh uva, hiche song ho hi ipi tina a kiphut ham, tia nadoh teng uleh, nanghon ajah uva naseipeh diu, Pakai kitepna thingkong masanga chun Jordan vadung twipi ana kitingtan hel jengin, thingkong chu Jordan agalkai pet in, hiti hin ana kitingtan jeng thei jin ahi, natiuva. Hitia chu Israel chate dia hiche songtum ho hi a-itih chan geiya melchihna pang jing jeng ding ahi, ati. Israel chaten Joshua thupeh bang bangin abol uvin, Pakaiyin Joshua ahil bang chun Israel chate phung jat toh kitoh din Jordan vadung laitah a konin songtum 12 akhohdoh uvin, abonchan apogalkai jun, ajan geina mun gei jun apolut peh uvin, ageh mun uva aphut tauve. Joshuan jong Jordan vadung lailung kitepna thingkong pua pang thempu ho kengto chutpha laitah a chun song tum 12 ana phutdoh in, hiche song ho hi tuni geijin jong aum jing nalaije. Ijeh inem itile Joshua jah a Mosi thusei bang banga Pakaiyin Joshua henga mipi seipeh dia athupeh chengse, aboncha akichai hel kahsen, thingkong pua pang thempu ho chu Jordan vadung laitah a ading ding jeng uve. Mipi chu kin le bongin agalkai loijun, mipi abonchauva agalkai soh phat uvin, mipi maiya chun thempu ho le Pakai thingkong chu ahung galkai paipai tai. Mosi in ahil bang bang uvin, Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phungkeh khat chun galmanchah akipat uvin, Israel chate masanga alamkai tauve. Galvon kivona manchah kipat cheh, mihem 40,000 tobang Jericho phaicham jona Pakai angsunga galsat din akitol tauve. Hiche nikho chun Pakaiyin Israel pumpi mitmun Joshua ana choisange. Hijeh chun Israel ten jong Mosi agin bang bang uvin, Joshua jong ahinkho lhum keijun ana ging uve. Pakaiyin Joshua jah a thu aseijin hitin ati, Hettohsah thingkong pua pang thempu ho chu Jordan vadung laiya kona ahung dohna diuvin thu pen ati. Hijeh chun Joshua'n jong thempu ho chu thu agah pen, Jordan vadunga kon chun hung kaldoh tauvin, tin agah seipeh e. Pakai kitepna thingkong pua pang thempu ho chu Jordan lailunga kona ahung potdoh soh kei uva, thempu hon akengphang khotol jum uva, tolgol a achot soh phat uvin, Jordan vadung twi chu alonna ngai ngai a anung lon lut kit in, masanga bang bangin vapang jouse achup soh kit tai. Mipi chu lha masa ni 10 lhin nin Jordan vadunga konin ahung kitol touvun, Jericho nisolam Gilgal kiti laiya chun ngahmun akisem tauve. Chuin Jordan vadunga ahin pohdoh u songtum 12 chu Joshua'n Gilgal a aphut tai. Joshua'n Israel chate jah a ana seijin hitin ati, Khonung teng natute nachate uvin apateu adoh uva, hiche song ho hi ipi tina ham atiuva ahile, nanghon natute nachateu chu phatecha nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a ana pal galkai u ahi, natipeh diu ahi. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u chun twilen sanpi abolna bang banga hiche Jordan vadung twipi jong napal galkai kahseuva Pakai na Pathen uvin ana kansah sa ahi. Aman twilen sanpi jong chu kagalkai masang seuva akansah ahi nai. Hitia abol jeh a leiset a mitin vaipi hin Pakai ban thahat jeh ahetna, nanghon jong Pakai na Pathen u tonsot geiya nagin jing theina diu ahije, atin ahi. Nilhum lam Jordan vagal lama cheng Amor mite le twilen panga cheng Canaan mite leng jousen Israel chate agalkai kahseuva din Pakaiyin Jordan vadung twi akansah jengin ahi, ti thu kithang ajah phat uvin, alungthim u akihot lhul gamin Israel chate ginnan asung uva jong hinna acheng tapoi. Hiche pet hin Pakaiyin Joshua jah a thu aseijin, meituh song ho hi chemcha bangin nolhem inlang, Israel chate hi anivei lhinnan acheptan peh kit in ati. Hijeh chun Joshua'n jong meituh song chemcha bangin asemin, Gibeath Haaralot a chun Israel chate chep atanpeh tai. Chua Joshua'n amaho chep atanpehna ajeh pentah chu hiche hi ahi. Egypt gama hung potdoh pasal jouse, galsat thei jouse chu Egypt a kona ahung potdoh nung u, lampi dung gamthip noiya hung thi gamden ahitauve. Ahung potdoh lai uva pasal jouse chu cheptansa ana hi vangun, Egypt a ahung potdoh nung u, gamthip noi, lampi dunga peng jouse chu cheptan lou lai jeng ahiuve. Ijeh inem itile Israel chate chu kum 40 sunga gamthip noiya ana vahle ahiuvin, Pakai thusei anit lou jeh uva, anam pumpiuva Egypt a hung kondoh galsat thei pasal chengse aman thah hel kah a, gamthip a kitol le ahitauve. Chujongle amaho henga hi ana kihahsel a, apu apateu jah a ana sei a, eiho peh dia akihahsel nasa, bongnoi le khoiju lonna gam hi kamusah louhel ding ahi, tia aseisa ahitai. Hijeh a chu amaho khel a Pakaiyin atundoh achateu chu Joshua'n achep atanpeh ahi. Ajeh chu lampi dunga cheptan lou ahijeh uva, cheptan louva ana um jing nalai ahiuve. Nam pumpi abonchauva achep akitan soh phat uvin, abonchan ama ama ponbuh cheh a chun adamdoh kah in akicholdo soh kei tauvin ahi. Chujouvin Pakai chun Joshua henga thu ahin seijin, tuni nikho a hi keiman nachung uva kona Egypt miten nahotnau kaphetlhah ahitai, ati. Hijeh a chu tuni geiya hiche lai mun khu Gilgal kiti den ahitai. Israel chate Gilgal a ana chon lai u, ngahmun akisem uva aum pet un, Jericho phaicham dunga chu chilha ni 14 lhin nin nilhah lamin kalchuh kut ana mang uve. Kalchuh kut abol niu ajing nikho, hiche nikho mong mong chun agamsung lhosoh agamga chu cholso louvin changlhah in akisem uvin aneuve. Chujongle changkan poh jong akang un ane uve. Amahon agamga aneh pat phat uvin ajing nikhoa pat manna jong avei tai. Hiche kal chun Israel chaten manna ane kha takit tapouvin ahi. Hiche kuma kipat hin Canaan gamga ane pan tauve. Joshua'n Jericho ahin nai phat in akhudah a avet le, vetan amasanga chun mi khat in akhutna chemjam dodoh san akidop in ana dinge. Hichun Joshua'n jong mipa henga chun achen ajah a, nangman keiho neipanpi diu ham, kagalteu napanpi ding ham, tin agadong tai. Ahin, amipa chun, nagalte panpi ponge, Pakai sepaite lamkaiya pang, keima tua hi hung kon kahitai, ati. Chutah chun Joshua jong tola abohkhup pai jengin, chibai aboh in, chule ajah a aseije, ka Pakaiyin ipi neibolsah nom ham, tia adoh le, Pakai sepaite lamkaipan Joshua jah a aseipeh in, nakengpha nga nakengchot chu sutlhan, ajeh chu nadinna mun chu mun theng ahi, ati. Joshua'n jong ahil bang bang chun abol tai. Israel chate masanga Jericho khopi chu kulpi kelkot jouse asung apoa akamto uvin kot akhah chah tauve. Mihem khat a khatcha jong avaikondoh le availhung abeihel tai. Hichun Pakaiyin Joshua jah a aseijin, vetan, keiman Jericho khopi le alengpa chule asunga galhang mite khu aboncha nangma khut a kapehdoh ahitai. Nanghon khopi khu navel uva, nachot kim soh kei diu, galsat pasal jouse khopi kimvel a khu khatvei cheh nakijot kimvel soh diu ahi. Hitobanga hi ni gup sunga nabol ding ahi. Chule thempu sagiin kelngoichal sagi a kisem pengkul sagi akichoi uva, thingkong masanga kijot diu ahi. Ni sagi lhin ni le nanghon khopi khu vel sagi vei navel uva, nakipat diu, thempu hon pengkul sagi chu amut cheh diu ahije. Chule thempu hon kelngoichal kia kisem pengkul sagi chu agin huilhung jenjuna amut uva, nanghon agin chu najah phat phat uleh, mipin abonchauva oging tah a ha sapsap a asap soh kei diu ahi. Chutah le khopi pal kulpi chu tol a lhun tin, kipha chamdel ding ahitan, mipi chun ama ama masang cheh a khopi sung ajotlut thei cheh ding ahitai, ati. Hijeh chun Nun chapa Joshuan thempu ho chu akou khomin ajah uva aseitai. Kitepna thingkong hi pu uvin lang, chule hiche Pakai thingkong masanga hin thempu sagin kelngoi chalki a kisem pengkol kichoi u hen, lamkai u hen, atipeh e. Chujongle Joshuan mipi jah a chun aseipeh jin, machal uvin, khopi khu gavel un lang, chule galmanchah kipat jouse chu Pakai thingkong masanga lamkai ding ahiuve, ati. Joshuan mipi thu apeh phat chun, kelngoi chalki a kisem pengkol sagi kichoi a, thempu sagi Pakai angsunga ding jing ho chu amachal uvin, pengkol chengse amut uvin ahile, anung uva Pakai kitepna thingkong hung kitol paipai tai. Chule pengkol mut a pang thempu ho masanga chun, galmanchah kipat chengse alamkai jun, thempu hon pengkol tanglou helin amut mut jeng uvin, anung lam uva thingkong bana anunga pang sepaite ahung kitol kit uve. Hichun Joshuan mipi chu thu apen aseije, keiman najah uva kholhang sam tauvin, tia kaseipeh nikho ahung lhung masang sea vang lhang nasam uva, na-ogin nakijahsah louhel diu, nakam uva kona jong thu cheng khatcha jong potdoh louhel ding ahi. Sam tauvin tia kaseipeh teng vang uleh nasap teitei diu ahi, tin ahilchah tai. Hiti hin Joshuan khopi kimvel a chun Pakai thingkong chu vel khat in akitolsah in, chujouvin miho chu ngahmun lama ahung kile kit un, ngahmun a chun agih khovah den tauve. Ajing jingkah jingpi tah in Joshua athoudoh kit in ahile, thempu hon jong Pakai thingkong apu kit tauve. Chule thempu sagi kelngoi chalki a kisem pengkol kichoi a, Pakai thingkong masanga kitol ho jong chu akitol pan kit uvin, tanglou helin pengkol sagi chu amut kit tauve. Hitobanga pengkol tanglou hela amut sungseu chun, amasang uva galmanchah kipat jouse alamkai jun, chule Pakai thingkong nunglam ngah a pang ho jong anunga ahung kitol uvin ahi. Ni ni lhin nin khopi kimvel a chun khatvei akijot kimvel uvin, chujouvin ngahmun a ahung kile kit tauve. Hitobang hin ni gup sungin abol uve. Ni sagi lhin nin abonchauvin jingpi khovah vah in athousoh keijun, abol ngai bangbang uvin khopi chu vel sagi vei avel uvin, akijot kimvel soh kit tauve. Hiche nikho sehseh a hi bou khopi chu sagi vei avel u ahije. Vel sagi avel lhing phat uvin, thempu hon pengkol amut phat uvin, Joshuan jong mipi jah a aseijuvin, Hou uvin, hou uvin, ijeh inem itile, hiche khopi hi Pakaiyin nangho napehsau ahitai. Hiche khopi le asunga um jouse khu Pakai henga suhmang dia kipedoh ding ahitai. Rahab kitinu le a insunga amatoh umkhom chengse chu bou hinghoi ding ahije. Ajeh chu aman eiho misol masah teni chu ana seldoh ahi. Ahin hiche suhmang dia kikoisa thil ho khu nakilah louna diuvin kichih thei jun. Achuti louva ahile, hiche suhmang dia umsa thil ho khu kilah uvin natin, Israel ngahmun a nahin polut uva, ngahmun sunga gimna nahin lhut lo diu ahi. Amavang dangka le sana, sumeng, bel jouse le thihbel jouse khu Pakai a thil theng ahije. Aboncha khu Pakai thilkholna kikhol tha cheh ding ahije, ati. Hitah chun mipin abonchan ahoh cheh uvin, chule pengkul jong akimut tai. Pengkul gin ajah tah u jong chun hah hoh hoh in ahoh uvin ahile, khopi kulpi chu achim lha jengin, akipha mat deh jeng tai. Chuin mipin akhopi chu ajon tou soh kei jun, mi ama ama maitoh cheh a jangpet in ajot lut un, hiti hin khopi ala tauve. Chutah chun Israel ten khopi sunga cheng jouse, pasal numei khangdong le tehse abonchan khen neilou helin, bong ho ahin, kelngoi ho ahin, chule sangan ho geijin chemjam in asat gamhel tauve. Masanga khopi gavel hi teni jah a chun Joshua'n jong aseijin, nakihaselna lhon bang chun numeino tinu insunga galut lhonin, hiche numeinu chule a-inkote abonchan gapuidoh lhon tan, tin asol tai. Hijeh chun khopi velhia ana pang gollhang teni chu achelut lhonin, Rahab kitinu ahin, anu jong apa jong, chule asopi pasal jouse le amite jouse agapuidoh lhon tai. Chuin amon hiche nu le a-inkote chu abonchan ahin puijun, Israel ngahmun polama alhut tauve. Chujongle Israel miten Jericho khopi chu meijin ahal vamun, asunga um jouse toh alhut lhatha tauve. Dangka le sana, sum-eng le thihbel chengse chu bou akhen uvin, Pakai houin sunga thilkholna a akoi tauve. Rahab kiti notinu le amite, apa insung mite chengse vang chu Joshua'n ahing hoipeh nai. Jericho khopi velhia Joshua'n asol solchah teni ana seldoh jeh in, Rahab kitinu hi tuni chan geijin Israel mite lah a acheng den tai. Hiche pet hin Joshua'n Jericho mite agaosap in, ahahselnan hitin ana seije. Hiche Jericho khopi thahsah kit a tungdoh kit mihem chu koi hijongle Pakai angsunga gaosap chang jeng hen, akhopi mun alaipatna a, achapa masapen alhaso ding, akhopi ajo a, akelkot asem ding, achapa alhumpen alhaso ding ahi, ati. Hitobang tah hin Pakaiyin Joshua ana umpin, hijeh chun ama jong gamtina aminthang tai. Suhmang dia umsa thil ho chunga hin Israel chaten chonkhelna anei tauve. Ajeh chu Achan kitipa Judah phunga mi Zerah chapa, Zabdi chapa, Karmi chapan hiche suhmang dia umsa thil ho chu phabep ana kilah tai. Hijeh chun Israel chate chunga Pakai lunghanna ahung dimjah jengin ahi. Joshua'n Jericho khopia konin Ai khopi geijin mi asol e. Ai khopi hi Bethel niso lama um Beth-aven kiti chutoh kinai lam ahin, Joshua'n amisol ho chu athulhah in hitin aseije. Chetouvun, agam khu gakhulun, gavelhi tauvin, atile, miho jong chu achetouvun, Ai khopi chu agavelhi tauve. Chuin Ai khopi velhia che ho chu Joshua henga ahung kile kit uvin, ajah a asei tauve. Mipi abonchan kontousah da tan, mihem 2000, 3000 tobang kontou henlang, Ai khopi khu gabulu jongle jou nante. Mipi hi abonchan kitoldohsa da jengin, Ai khomite lhomcha bou ahiuve, atiuvin ahi. Hijeh chun Israel mipi lah a konin mihem 3000 tobang akontou tauve. Ahinla akontou chengse chu Ai khopite masanga ahung jam tauvin ahi. Chujongle Ai khomiten Israel mite chu mihem 36 tobang athat uvin, Sepharim kelkot mai geijin ahin dellut peh un. Kum lhahna laiya chun athat gam uvin ahile, Israel mite alungthim u alhalhop gam tan, twi nemin anem tai. Chutah chun Joshua le Israel upate alunggim uvin, Joshua'n aponsil abottel jengin, Pakai thingkong maiya chun nilhah geijin abohkhup in, alhun amaitol a asulut jengin, abonchauvin Joshua le upa hon aluchung uva leivui akiloi sohkei uvin ahi. Hichea hin Joshua'n aseijin, Pakai le Pathen, ipi dinga nangman keiho hi Amor mite khutna pehdoh a suhkamsah ding bep ma Jordan vadunga neihin pui galkai u hitam? Hiti sanga Jordan vadung gala chu chengden hiu leng, keihon nom kasah jing joh lou diu ham? Vo Pakai, Israel mite agalteu masanga ajam jing thei a ahile, keiman ipi kasei jou nalai ding ham? Ajeh chu Canaan mite le agamsunga chengte jousen athu hi ajahdoh phat le ei umkim uvin tin, leiset chunga kona eithagam hel uva, kaminu jong asuhbei diu ahi. Chuteng le nangman namin loupi tah i nalo ding hitam, atin ahi. Hichun Pakaiyin Joshua henga ahin seijin, kipatdoh loijin, ibola hitobang loma hi tola namai nasuhlut jeng ham? Israel chonsea kathupeh, kakitepna asuhkhel jeh ahi. Amahon suhmang dia kikoisa thil phabep akilah uvin, agum angun jou aseijun, thil chula amaho thilkeu lah a aselnauve. Hiche jeh a chu Israel mite hi agalteu masanga pang joulou ahitauvin, agalteu masanga ajam thei u hi, amaho jeng jong suhmang dia umdoh ahitauve. Nalah uva suhmang dia umsa thil ho chu nasuhmang lou uva ahile, keiman nangho kaumpi kit louhel ding nahiuve. Kipatdoh loijin lang, mipi hu sutheng inlang, chule seipeh loijin, jing nikho din nang le nang kisutheng soh keijun. Ijeh inem itile, Pakai Israel Pathen in hitin aseije, Vo Israel, nalah uva suhmang dia kikoisa thil aum bouve, nagalte masanga napan jou louhel ding ahi. Nalah uva kona hi, hiche suhmang dia umsa thil ho hi nalahdoh lou ule, napan jou lou dingu ahi, ati. Hijeh a chu jingkah tengle naphung phung uva nakichom khen diu ahin, koi phung hijongle Pakaiyin ahisah a alhendoh penpen chu a inko ko a kichomkhom kit a, chutengle Pakaiyin amatdoh insung penpen chu a insung pumpi kilhengdoh kit ding. Hichea Pakaiyin a insung pumpia amatdoh pentah chu amichang cheh a kilhengdoh ding ahitai. Hichea hi koi hijongle suhmang dia umsa thilkeu toh kimatdoh tha penpen chu ama jong athilkeu jong meiya kigovam tha jeng ding ahi. Ipi jeh inem itile aman Pakai kitepna asukeh in, chujeh chun Israel lah a jachat umtah thil asosah tai, tin seipeh tan, ati. Hijeh chun Joshua jong jingpi tah in athouvin, Israel te aphung phunga ahin khop sohkeiya ahile, Judah phung chu akimandoh tai. Chuphat in Judah phung sunga mi a inko kon akhom kit in ahile, Zerah chate inko chu akimandoh tai. Chuin Joshua'n jong Zerah chate insung chu amichang cheh a ahin lhenchil a ahile, Zabdi akimandoh tan ahi. Hichun Joshua'n Zabdi insung mi aboncha akhop sohkeiya ahile, Judah phung sunga mi Zerah chapa Zabdi kitipa chapa Karmi cha Achan kitipa chu akimandoh tai. Hiche phat hin Joshua jong Achan kitipa jah a aseipeh in, Kachapa, Pakai kitipa Israel Pathen chu loupina pen lang, chule ama jeng vahchoijin. Hijeh chun ipi pentah nabol hitam, tun kajah a seidoh teiteijin. Kei koma nathilbol chu im hihhel in, tin ajol tai. Chutah chun Achan kitipan Joshua adonbut in aseitai. Tahbeh mongin Pakai Israel Pathen dounan, keima kachonsen hicheho kabol tai. Keiman Shinar a chun thil kisuse lah a ponsil hoitah khat le sekel 200 gih dangka toh sekel 50 jen sana lhon khat kamun ahile kadeicha behseh jengin abonchan kalatai. Hijeh chun vetan, athil ho chu kaponbuh sunga leinoiya akivuijin, anoiya chun dangka chu akikoiye, tin aseidoh tai. Joshua'n mi asolin, amisol ho chu Achan ponbuh lama alhai jel tauve. Hichea chun ven, athil chu Achan ponbuh sunga ana kiselin, chule dangka chu anoiya ana kikoi nai. Chuin amahon jong athil jouse chu ponbuh sunga konin ahin podoh uvin, Joshua le Israel chate henga ahin choilut tauve. Hichun athilkiu ho abonchan Pakai angsunga asep khom uvin ahi. Joshua le Israel mi pumpin Zerah chapa Achan chu aman uvin, dangka ahin, ponsil ahin, sana lhon ahin, chule achapate le achanu chengse ahiuvin, abongchal ho le asangan jouse ahin, akelngoi chengse le aponbuh geijouvin, ama thil le nei ahi kiti tapou chu achomkhom soh keijouvin, abonchan Achor phaichama ahin putou tauve. Joshuan aseijin, ibola nangman ichung uva lunggim hesoh hitobang nahin polut hitam? Tunin nang chunga Pakaiyin lunggim hesohna hin polut jo hen, atin, Israel pumpin Achan chu songin aseplih tauve. Chujongle adang ho jong chu songin aseplih uvin, chule meijin ahalvam tauvin ahi. Israel ten hikoma chun songlhuh sangtah in aseuvin ahile, tuni geijin aum nalaije. Hitia abol phat uvin Pakai jong alunghan nasatah a diu Jeju pi chu alungdam tai. Hiche jeh chun tuni geijin hiche lai mun hi Achor phaicham akiti lo tan ahi. Pakaiyin Joshua jah a aseipeh in, nakichat louhel ding, chule lungthoi jong nabol louhel ding ahi. Sepai galsat thei jouse kipuijin lang kipat in, Ai khopi lama kontou jengin, ven, keiman Ai lengpa le akhopi mite, chule agamsung nangma khut a kapehdoh ahitai. Nangin Ai khopi le alengpa jong khu Jericho khopi le alengpa nabolna bang banga nabol ding ahi. Ahin Ai khopia thil kisuse ho vang chu agancha jouse pumpuma nanghon gal thil kichom banga nachom thei diu ahinai. Akhopi chu anunga nachanlhih ding ahi, ati. Chuphat in Joshua akipatdoh paijin, sepai galsat thei jouse akipuijin, Ai khopi lama achetou ding agotai. Joshuan galhang mi thahat cheh pasal 30000 alhengdoh in, amaho chu jan laijin asoldoh tai. Amaho chu Joshuan thu apen, hitin aseije, Veuvin, nanghon khopi chu anung lama nachan uva napan diu ahi. Khopi a kona jong gamla behseh a napan lou diu, kigosa dema naum cheh diu ahije. Chutah le kei le kapanpi miho hin kabonchauva khopi chu kahin delkhum diu ahi. Hitia kabol uva, amahon eihin del uva, amasa a banga eihin bol tengule, amasang uva kajam diu ahin, chutengle amahon kanung u hin del uvintin, keihon jong khopi a kona amaho chu kapui mang kahseuva kakidelsah sah diu ahi. Ijeh inem itile amahon hitia asei diu, amaho hi amasa a banga eiho masanga jam kit ahitauve, ati diu ahi. Hitia hi amaho masanga kajam jam diu ahije. Chutah le nangho nachangpan nauva kona nahung kijotdoh uva, akhopi chu nalah diu ahi. Ajeh chu Pakai na Pathen uvin nakhut uva akhopi khu napeh diu ahitai. Chutengle khopi khu nalah phat ule, Pakai thupeh bang banga meija nahal diu ahi. Veuvin, keiman phatah a kalhah nahiuve, ati. Hitihin Joshuan amaho asoldoh tai. Amaho jong acheuvin, achangpanna diu mun ajon uvin, Ai khopi nilhum lam Bethel le Ai kikah a chun akisel uvin, a-op tauve. Joshua vang chu mipi lah a ajan gih khovah den tai. Jingpi tah in Joshua athoudoh in, mipi agoltoh soh keijin, Ai khopi jonin Israel upate chutoh mipi alamkaijun akitol tauvin ahi. Joshua toh pangkhom sepai galsat thei jouse amatoh akilhon touvun, Ai khopi mailam anailut uvin, Ai khopi sahlam a chun ngahmun asem tauve. Ai khopi le amaho chu lhanghoh lam khat seh in bou akhen tauvin ahi. Hichun Joshuan pasal 5000 tobang apuijin, amaho chu Bethel le Ai khopi kah, Ai khopi nilhum lama chun agachang pansah kit tai. Hitobang hin Israel ten asepai jouseu agoltoh uvin, ngahmun lenpen, son umpen tah chu Aikhopi sah lama apansah uvin, chule anunga pang ding ho chu khopi nilhuma apang uvin ahi. Hiche jan chun Joshua phaichama agih khovah in ahi. Aikhopia lengpan hitobang hi amudoh phat in ama ahin amite ahiuvin, khopi sunga cheng mi jouse chutoh kin le bongin akigouvin, Israel toh kisat din matah in acheuvin, aphat chan Arabah lam ajon tauve. Ai lengpan akhopi nung lama changpang aum lam ana het phah lou ahije. Joshua le Israel te chun abonchauvin gal alel bang uvin, gammang lang ngan amasang uva ajam tauve. Hijeh chun khopi sunga um mi abonchan Israel te delmang din akikou khom soh hel uvin, Joshua nung adel uva ahile, khopi adalha cheh cheh jeng tauve. Ai khopi hihen lang, Bethel khopi hijongle, Israel nungdel a kon louva akidalha, pasal khat a khatcha jong abei hel tai. Khopi kot honsan adalhauvin, Israel te nung adelpeh tauve. Hichun Pakaiyin Joshua jah a aseijin, nakhut a nachoi teng lung chun Ai khopi lam gah koh temin, ajeh chu keiman akhopi khu nangma khut a kapeh ding ahitai, ati. Hijeh chun Joshua'n jong akhut a achoi teng lung chun Ai khopi lam agah koh in ahi. Chuta Joshua'n akhut a teng lung agah lhun doh doh chun, chapang sese jong kin le bongin ahung kipat doh soh keijun, khopi a ahung lhailut uvin ala tauve. Alah lah uvin, akhopi chu meijin ahal loi jeng uve. Hichun Ai khopi a kondoh mihon agah nungvet uva ahile, vetan khopi kihalna meikhu chu vanlaijol a akitungdoh peh jeng tai. Chujongle amahon hoilam hoilam a jamna ding jong tha anei tapouve. Ajeh chu gammang lama jamlut Israel miten amaho nungdel a hung kon ho chu ahin ledel kit tauvin ahi. Changpang mihon Ai khopi ala tauvin, chule khopi jong ahal uvin, ameikhu vanlaijol a akitungdoh tai, ti chu Joshua le Israel mipin amudoh phat uvin, ahung kile heijun, Ai khopi mite chu asatchap jeng uvin ahi. Chuma le Ai khopi lutsa Israel mite man adeldoh peh kit uvin ahile, Ai mite chu Israel mite lailung tah a akinong den jeng uvin, alang langa Israel mi jeng apang kim soh tai. Hitihin Israel miten Ai mite chu khat a khatcha jong hinghoi louvin, jamdoh sah lou helin, abonchan asatchap jeng uve. Israel miten Ai lengpa vang chu ahingin aman uvin, Joshua henga ahin kailut tauve. Israel ten Ai khopi a cheng mi jouse aumchin tonau tollhang gamthip a chu abonchauva chemjam hema asat gam hel uva, akichai geiya asatchap soh phat uvin, Ai khopi lama Israel mite aboncha ahung kinungle kit uvin, akhopi jong chu chemjam hemin asat gam hel tauve. Chuche nikho a kithat mihem mong mong numei pasal agomin 12,000 alhing uvin, Ai khopi a cheng mi aboncha ahi tauve. Hijeh chun Joshua'n tenglung alhundohsa akhut chu Ai khopi a cheng mite akitha gam hel kahsen aloilha tahih hel in ahi. Pakaiyin Joshua athupeh dungjuiyin, gancha ho le khopi sunga thil suhset mo cheng chu bou Israel ten gal thil in akichom bep uvin ahi. Hitobang hin Joshua'n Ai khopi meijin ahal vamin, atonsot a din khogemin akisondansah tan, tulaiya aum bang bang hin aumsah tai. Chujouvin Joshua'n Ai lengpa chu nilhah geijin thing chunga akhaiyin, nisa lhah suhlamin Joshua'n jong miho thu apen, amahon atahsa along chu thing chunga konin adom lhauvin, khopi kelkot phung laitah a asep lhauvin, hikoma chun songtum abong ahon changin asesang tauve. Hiche song aset u chu tuni geijin hikoma khun aum jing nalaije. Ebal mol sang chunga chun Joshua'n jong Pakai Israel Pathen din maicham khat ana semin, Pakai lhachapa Mosi in Israel chate thu ana pe a, chujongle Mosi danthu lekhabu a akijih a hitia kisei, song khenlou maicham, mihem in thih sehcha a avoh khah lou hel, songa kisem hiding ahi, ati bang chun asemin, hiche maicham chunga chun Israel ten Pakai henga chamna thilto kilhaina gantha tampi atoh uvin ahi. Hikoma hin Israel chate mitmun Joshua'n jong song chung dunga hin Mosi sutsa adanthu a lekhajem kijih ho chu thupeh khat ajihdoh in ahi. Chuin Israel mite abonchauvin khopem hihen lang imuna pengden hile, aupateu le avaihomteu pumpum, athutan avaibolteu geijin, Pakai kitepna thingkong pua pang Levi thempu ho mai, thingkong mai a chun ading uvin, akeh khat Gerizim molsang mai a ading un, akeh lang khat ma Ebal molsang mai a ading uvin, thempu hon hitobanga hi Israel chate phatthei aboh diu ahi, tia amasa a Pakai lhachapa Mosi in athupeh bang bang uvin abol tai. Hiche jou chun Joshua'n jong danthu a kisun bang bangin akisun chengse chu abonchan phatthei bohna jong, gaosapna jong asimdoh soh keije. Israel houbung pumpi, numei ho geigei, nunao chapang ho gei le alah uva cheng khopem jouse geiya, abonchauva amasang tah uva Mosi thupeh jouse chu aboncha khatna khatcha jong Joshua'n asimdoh lou aumpon, asimsoh keijin ahi. Thinglhang gamsung Jordan vadung gala cheng lengho le Lebanon lam twikhanglen lenpa twipangdung gam chamdunga cheng Hit mite, Amor mite, Canaan mite, Periz mite, Hivi mite, chule Jebus miten Ai khopi kibolna ajahdoh phat uvin, abonchauvin akikou khom uvin, Joshua le Israel douna galsat din lungkhat tah in apang khom tauve. Gibeon a cheng miten jong Jericho khopi le Ai khopi chunga Joshua thilbol achalona ajah phat uvin, amahon jong atumbeh uvin, lungthim akheng uvin, acheuvin neh le chah aga kigot uvin, asangan chungdung uva khaodip pon sakhao sisa jeng apouvin, lengpi twipeng sisa apouvin, asisa ho hi abeh thom thom un, akeng phang uva jong kengchot sisa jeng akiseuvin, chujongle ponsil sisa jeng akisil uvin, neh le chah akigot chengseu jong agosa le aopsa jeng tobang ahitai. Amaho hi Gilgal a ngah mun a chun Joshua henga le Israel chate jah a ahung sei tauve. Keiho khol gamla tah a hung kon kahiuve. Hijeh chun tun keiho toh kitepna sem u hite, ahung tiuvin ahi. Ahivangin Hivi mite jah a chun Israel miten aseijun, ijemtia nangma kei koma chengden ding hitale chun, keihon iti nangtoh kitepna kasem thei diu ham, tin adong tauve. Hichea hin amahon Joshua jah a aseijun, keiho hi nasoh kahiuve, tin adonbut tauve. Hichun Joshua'n jong ajah uva, nangho koi mi nahiuva, chule hoilama kona hung nahiuvem, tin adong paitai. Amahon ajah a aseijun, Pakai na Pathen min jal a, nasoh keiho hi khol gamla tah a kona hung kahiuve. Ijeh inem itile Pakai thudol Egypt gamsunga athilbol jouse keihon kajasoh tauve. Chujongle Ashtaroth a cheng Bashan lengpa Og le Heshbon lengpa Sihon, Jordan vadung gala cheng Amor mite leng teni abolna geijin kaja tauve. Hijeh chun keiho gamsunga upa chengse le agamsung mite jousen kajah uva aseijun, hitin atiuve. Nakhut uva neh le chah gotsan kichoijun, kipohsuh keijun lang, nakholjin nauva din kigouvin. Chule Israel te chu gakimupiuvin lang, ajah uva gasei tauvin, keiho hi nasoh kahiuve, tun kitepna neisempiuvin, tin kaseijun, atiuve. Hiche changlhah hi kahin poh u ahin, nangho heng hin jon dia kagot niuva, khol an dia ka insung cheh uva kahin pohdoh niu chun alum thethu nalaijin. Tun vetan, abonchan agolha soh tan, a-ap gam tai. Hiche lengpitwi savun peng thei ho jong hi, lengpitwi kathal pet uva chu athah jeng ahin, vetan, abonchan avang soh tai. Kahung kholjin nau gam hi agamla behseh jengin, hijeh chun kaponsil jouseu le kakengchot jouseu abonchan ase soh tan ahi, atiuve. Chuphat in Israel miten Pakai henga thudoh neilou helin, miho chu aneh diu an neh aneh khompi tauvin ahi. Chujongle Joshua'n miho chu kichamna asempin, amaho hinghoina din kitepna khat aneipi tai. Hichun khopi lamkai chengse jong hiche miho henga chun akihahsel tauve. Kitepna asempi nungu ni thum jouvin, amiho chu akom dung uva cheng, amaho lah geiya cheng mite ahibouve ti Israel miten ahedoh pai tauve. Hijeh chun Israel chate jong akipatdoh uvin, ni thum lhin nin akhopi jouseu alhungsoh tauvin ahi. Hiche miho khopi chu Gibeon toh, Kephirah toh, Beeroth toh, chule Kiriath Jearim toh ahije. Hoi hita jongle khopi lamkai jousen Pakai Israel Pathen mina kihahselna anei tah jeh uvin, Israel chaten amaho chu thalouva ahinghoi uva ahile, khopi pumpi chu lamkai ho chunga aphunsoh hel tauve. Ahivangin lamkai jousen khopi pumpi jah a seijun, Pakai Israel Pathen mina keiho amaho koma kihahselsa kahi tauve. Hijeh a chu tua hi eihon amaho chunga khut ilha theilou hel diu ahi. Hitia hi ibol joh uva, amaho hi ihinghoi joh diu ahi. Achuti louva ahile, eiho chunga Pakai lunghanna chu jing thei ahi. Ijeh inem itile, amaho koma hi keiho kihahselsa kahiuvin, hiche kihahselna chu um jing ahi, atiuve. Hiti hin lamkai ho mipi henga ataovun, hinghoi tauvin atiuvin ahi. Lamkai ho sei bangin, hiche miho chu ahinghoi jun, khopi pumpi din thing chom le twi thalin apang tauve. Joshua'n hiche miho chu akouvin ajah uva thu hitin aseije, Nangho hi la keiho lah a cheng jeng nahi bouvun, ipi bola nanghon neijop lhep uva, keiho khol gamla tah a cheng, nangho toh kigamlat tah ihiuve natiu ham? Hijeh a chu tua hi nangho gaosap chang nahiu ahitan, nalah uva mi abang bang hi a itih chan geiya sohchang ding, ka Pathen insung manchah ding thing chom le twi thala napan jing jeng diu ahi, ati. Hichun amahon jong Joshua chu adonbut un asei tauve. Tahbeh mongin Pakai na Pathen chun alhachapa Mosi chu ana seipeh in, hiche gamsung hi aboncha nangho napeh uva, chule namasang uva agam mite hi aboncha suhmang din aseipeh tai ti thu kithang hi nasoh keiho jah a min eiseipeh tauvin. Hijeh a chu nangho masanga kakichat behseh jeng phat uva, kahin thei theina diuva hiche hi kabol u ahitai. Chuti ahi jeh in keiho nakhut a umsoh kahiu ahitan, namit vetna aphai, adih e, nati lamlam in neibol jeng uvin, atiuvin ahi. Hijeh chun Joshua'n jong amaho asei bangin abolin, Israel chate khut a konin ahuhdoh in, Israel chaten jong amaho chu athat tapouve. Hiche nikhoa pat chun Joshua'n amaho hi khopi pumpi ding le Pakaiyin adeilhenna mun, amaicham phunga manchah ding thing chom ding le twi thal din ana pansah in, hijeh chun tuni geiyin apang jing nalaijui. Jerusalem lengpa Adonizedek kitipan Joshua galsat umchan itobanga Ai khopi alah a, asuhgam hel a, Jericho khopi le alengpa abolna bang banga Ai khopi le alengpa abol kit hitam? Chuma le Gibeon khomiten itobang tah a Israel toh chamna akisem uva, Israel te lah a nomlen thei hitauvem ti thuthang ajah phat in ama jong akija behseh jeng tan ahi. Ijeh inem itile Gibeon khopi chu Ai sanga jong lenjo khopi khat ahin, akhopi mong jong leng khopi khat bang banga na um, akhomite jong gal a hang mihat jeng ahiuve. Chujeh chun Adoni-zedek kiti Jerusalem lengpan jong Hebron lengpa Hoham henga jong, Jarmuth lengpa Piram henga jong, Lachish lengpa Japhia henga jong, chule Eglon lengpa Debir henga mi asol loijin, hitin agaseisah e: Hung kon touvun lang, neihung panhuvin, Gibeon mite khu satgam hel u hite. Ajeh chu amahon Joshua le Israel chate toh kichamna asem uvin ahi, ati. Hijeh chun Amor mite leng nga, Jerusalem lengpa ahin, Hebron lengpa ahin, Jarmuth lengpa ahin, Lachish lengpa ahin, chule Eglon lengpa ahin, athahat nau asepaite akhom soh kei uvin, asepai jouseu pumin akitol touvun, Gibeon khopi gal a ngahmun asem uvin, Gibeon khopi asat tauve. Hichun Gibeon khomiten jong Gilgal ngahmun a pansa Joshua henga mi asol uvin hitin agaseisah tauve: Nasohte huh louvin nakhut kikhoitum hih hel uvin, kaheng uva hung kon tou loi jengin lang neihung panpiuvin, neihuhhing uvin, ajeh chu thinglhang gamsunga cheng Amor mite lengho jouse keiho dou din ahung kikhom soh tauve, akitisah ui. Hijeh chun Gilgal a konin Joshua akon touvin, ama ahin galsat thei pasal jouse toh, chujongle pasal galhang lai jouse akon tou tauve. Hichun Pakaiyin Joshua jah a aseipeh in, hiche lengho khu nakichat louhel ding ahi. Keiman abonchauva nakhut a kapehdoh ahitai. Namasanga alah uva mihem khat a khat jengcha jong pang jou louhel ding ahi, ati. Chuphat in Joshua Gilgal a pat jan khovah helin ahung kitol touvun. Hetman louhel khopin Amor lengte chu ahin delkhum tai. Chujongle Pakaiyin Amor lengte chu Israel masanga hahsatna lentah in achuhsah tan. Israel ten jong Gibeon khopia chun mi atam atam athat gam tauve. Chule adang ho jong chu Beth-horon kaltouna geijin agadel touvun, ajikah le Makkedah geijin agadel lut uvin, asat gam hel uvin ahi. Amor mite chu Israel te masanga ajam pet uvin, Beth-horon kaltouna laiya chu akijot suh pet tauvin, Pakaiyin vana konin songgel lentah tah tampi ahin sep lhan, ajikah geijin Amor mite chunga ahung chun, amaho athi gam tauve. Israel chaten chemjama atha sangun, gelse lih mihem atam joi. Pakaiyin Amor mite Israel chate apehdoh nikho chun, Joshua'n Pakai jah a aseijin, hiche athusei chu Israel mitmu pettah a hitia hi asei ahi. Nisa Gibeon khopia dingden inlang, lha jong Aijalon phaiya dingden in, ati. Chuin nisa jong adingden tan, lha jong aumden tai. Israel nam pumpin amelmateu chunga phu alah suh masangsen aumden tai. Hiche thusim hi Jasar lekhabua kisun hilou ham? Nikhat lhingset tobang vanlaijola nisa aumden in, nisa lhumvah louhelin aumden tai. Pakaiyin mihem taona asanpeh a, hitobanga abolna hi masangin jong, hiche nung hin jong asoh khapoi. Ajeh chu Pakai amatah in Israel dinga gal asatpeh ahi bouve. Chujouvin Joshua ahung kile kit tan, Israel pumpin ahin lhonpin, Gilgal ngahmun ahung lhung tauve. Amor mite leng nga ho chu ajam mang uvin, Makkedah songko a chun amaho le amaho akisel tauve. Hiche thu hi mihon Joshua ahung seipeh un hitin atiuve, Amor mi leng nga ho chu Makkedah songko a akisel uvin, aga kimudoh uve, atiuve. Hichun Joshua'n jong aseipeh in, songko kam a chun songtum lentah tah tanglut uvin, chule mi angah ding koijun, nanghon vang hikom chu nga dauvin, hisang chun nagalteu nungdal peijun lang, asung lama pat in satgam uvin, khat a khat jengcha jong akhopi u lhunsah hih hel uvin. Ajeh inem itile, Pakai na Pathen uvin amaho khu nangho khut a apehsa ahitai, ati. Joshua le Israel chaten Amor mite chapjeng junga asat chap pet uva, aboncha asuhgam hel un, ahingdoh themcha chu kulpi kikaikhum khopi sunga alhailut phat uvin, Israel chate abonchan akisulim a beihel in, Makkedah kiti ngahmun a chun Joshua henga ahung kinungle soh keijun, mihem khat a khatchan Israel chate seisetna kamcheng khatcha jong seipoh din ago tapoi. Hichun Joshua'n aseijin, songko kam chu hongdoh uvin lang, leng nga kisel ho chu songko sunga konin hin kaidoh uvin, kahenga hin puijun, ati. Mihon jong chuti chun abol un, akaidoh uvin, Joshua henga ahin puilut tauve. Amaho chu Jerusalem lengpa toh, Hebron lengpa toh, Jarmuth lengpa, Lachish lengpa, chule Eglon lengpa toh ahiuvin ahi. Leng hijat hi ahin puidoh uva, Joshua henga ahin lhut phat uvin, Joshua'n jong Israel chate abonchan akoukhom soh keijin, chuin ama toh akilhon gal lamkai chengse chu akouvin, hung nailut uvin, hiche leng ho lolchang khu nakeng phangin chon uvin, tia aseipeh a ahile, amahon jong ahin nailut soh keijun, hiche leng ho lolchang chu akeng phang uvin, achon soh kei tauve. Hichun Joshua'n ajah uva, nakichat louhel diu, tijatna jong nanei louhel diu ahije. Thahatnan neijouvin lang, chule hannan neijouvin. Ijeh inem itile, nanghon nakisatpiu nagalteu jouse chu aboncha Pakaiyin hitobanga hi abol cheh ding ahi, ati. Hiche jou chun Joshua'n leng nga ho chu asat chap helin, athat gamin, chuin angauvin thingphung nga chunga akhai tai. Abonchauvin nilhah geijin thing chunga akhai uve. Nisa lhum ding konin Joshua'n miho thu apen. Hijeh chun amahon Amor lengte chu thing chunga konin adomlha soh kei uvin, amaho ana kiselnau songko sunga chun aseplut uvin, chuin asongko kama songtum lentah khat atanglut un, tuni geijin hiche songtum hi aum nalaije. Hiche nikho hin Joshua'n Makkedah alan asat gamin, alengpa jong chemjam hemin asat lih tai. Akhopi sunga cheng mihem tapou athat gam helin, khat a khat jengcha jong ahing hoipoi. Makkedah lengpa jong chu Jericho lengpa abolna bangbang chun abol tai. Makkedah a konin Joshua ache peijin, Israel pumpin akilhonpiuvin, Libnah alhung uve, chuin Libnah asat tauve. Pakaiyin Libnah kho le alengpa jong Israel khut a apedoh kit tan, hijeh chun akhopi sunga um mihem tapou chu Joshua'n chemjam hemin asat gam hel tai. Akhopi sunga ahinghoi khatcha beh jong aumpoi. Libnah khopi lengpa jong chu Joshua'n Jericho khopi lengpa abolna bangbangin abol tai. Libnah khoa konin Joshua ache peijin, Israel pumpin alhonpin, Lachish alhung tai. Lachish chu aumin adelkhum tauve. Lachish jong chu Pakaiyin Israel khut a apen, ni ni lhin nin Joshua'n akhopi ala peijin, Libnah abolna bangbangin akhopi sunga mihem jouse chemjam hemin asat gam hel tan ahi. Hichun Gezer lengpa Horam kitipa chu Lachish kho panhu din ahung kon touve. Ahinlah ama jong chu amite pumpumin Joshuan athat gam kit in ahingdoh bei helin alha kit e. Joshuan Israel mite abonchan apuijin, Lachish khoa konin ache paipaijin, Eglon alhung tai. Israel ten Eglon khopi jong aum uvin adelkhum kit tauve. Hiche nikho chun Eglon kho jong ala paipaijun, chemjam hemin asat gam helun ahi. Joshuan Lachish khopi abolna bangbangin Eglon khopi hiche nikho chun asugam hel tai. Chujouvin Joshuan Israel pumpi apuijin, Eglon a pat Hebron alhung tai. Chuin Hebron khopi jong adelkhum uvin, akhopi ala uvin, chemjam hemin asat uvin, akhosunga um jouse chu alengpa geigeijin asatchap hel tauve. Joshuan asugam helin, Eglon kho abolna bangbang chun mihem khatcha jong ahing hoipoi. Chujouvin Joshuan Israel pumpi apuijin, Debir kho lama anungche kit un, akho chu agadelkhum tauve. Debir jong chu Joshuan akho thingkeijin, alengpa pumpumin alah tha tai. Israel ten akhosunga mihem tapou chu chemjam hemin asatchap jeng uvin, asugam soh keijun, khat a khatcha jong akhen pouve. Joshuan Hebron abolna tobang, Libnah le alengpa abolna tobang chun, Debir le alengpa jong abol tan ahi. Hitobang hin Joshuan Canaan gam pumpi alan, thinglhang gam, Negeb gam le phaicham gam, gamkim dung geigeijin ala soh keijin, alengte jouseu ajou soh tai. Pakai Israel Pathen in athupeh bang chun, Joshuan khat a khatcha jong khen lou helin, ahing thei jouse asugam hel in ahitai. Joshuan Kadesh Barnea a pat Gaza geijin gal ajoudoh peh in, Goshen thinglhang gam sunga jong chu Gibeon kho geijin alatai. Pakai Israel Pathen chun ama dinga gal asatpeh jeh in, leng hijatpi hile gamsung jouseu Joshuan khatvei lah in alatai. Chujouvin Israel pumpi ahin puijin, Joshua hung kile kit in Gilgal ngahmun ahung lhung tai. Joshua galjo thu hi Hazor lengpa Jabin chun ajahdoh phat in, Madon lengpa Jobab heng le Shimron lengpa heng, Aksap lengpa henga mi asolin, sahlam thinglhang gamsung le Chinnerot lam, Arabah gamlang chule phaicham dung le nilhum lam Naphoth Dor a lengho henga mi asolin, Canaan mite nisolam le nilhum lama chengho heng, Amor mite heng, Hit mite heng, Periz mite heng, thinglhang gama cheng Jebus mite heng, Mizpah gamsung, Hermon molsang noiya cheng Hivi mite henga mi asol soh keijin ahile, amaho jong abon bon uvin, asepaite jouseu pumpumin, ahon jang jangin ahung kondoh jeng uvin, twikhanglen panga nel dijat tobang ahiuvin, sakol atama tam le kangtalai tamtah toh ahung kitol tha uve. Hitichun leng hijat hi ahung pangkhom soh keijun, Israel toh kisat din Merom twikol a chun ngahmun asemkhom tauvin ahi. Chuphat in Pakaiyin jong Joshua jah a aseipeh paijin, mipi khojatpi masanga khun kicha hih helin. Ijeh inem itile, jing nikho tuh phat tahle keiman amaho khu bonchauva thasa a Israel mite angsunga kapehdoh ding ahiuvin, nanghon asakol jouseu jong akeng natanpeh uva, chule akangtalai jouseu jong meiya nahalvampeh dingu ahi, ati. Hijeh chun Joshua jong galbol thei cheh amite toh ahung kilhonin, hetman louhelin Merom twikol a chun anokhum jengin, achung uva ahung chu jengin ahi. Amiho chu abonchan Pakaiyin Israel khut a apedoh tan. Israel ten amaho chu Sihon lengpa gei le Misrephoth Maim chan geijin adel peh uvin, niso lama Miss peh phai geijin adeldoh peh uvin ahi. Hiti hin Israel ten amaho chu abei hel kah seuvin asat gam hel uvin ahi. Pakaiyin ahil bang bangin Joshua'n jong abol e, asakor jouseu akeng atanpeh in, akangtalai jouseu jong meijin ahalvampeh tan ahi. Hiche pet chun Joshua akinungle kit in Hazor kho jong agalan, alengpa jong chemjam in asatlih tai. Ajeh chu hicheng lenggam chengse dia Hazor kho hi masang laiya chu akhopi pen u ana hi. Akhopi sunga cheng jouse chu Israel ten chemjam in asatlih uvin, abonchan asugam hel tauve. Mihem khat a khatcha jong ahing hoi pouvin, chuin Hazor khopi jeng jong chu meijin ahalvam tauve. Hiche lengho khopi jouse chu Joshua'n alan, alengte jouseu jong amandoh soh keijun, abonchauvin chemjam hemin asat gamin, Pakai lhachapa Mosi in athupeh bang bangin abonchauvin asugam hel tai. Ahin Hazor tailou, molsang dunga kisa khopi jouse chu Israel ten ahalvam pouve. Hazor vang chu Joshua'n ahalvam jeng in ahi. Hicheng khopi sung dunga thil kilethang jouse, chule gancha jouse chu Israel chaten gal thil chom bang bangin akichom tauvin ahi. Mihem tapou chu chemjam hemin asat gam uvin, aboncha asugam soh kah seuvin asat sat jeng un, ahing ahaisa thei bei helin alhah uve. Pakaiyin alhachapa Mosi athupeh bang bangin Mosi in jong Joshua thu apeh kit in, Pakaiyin Mosi ahil jouse chu khat a khatcha jong bol louvin akoi poi. Joshua'n chuche gamsung sese chu abonchan ala soh keijin, thinglhang gam pumpi le Negeb gamsung jouse ahin, Goshen gam pumpi le phaicham sese toh, Arabah gam le Israel gamsung sese ahin, chule phaicham gam pumpi abonchan ala soh tai. Gam alah sese chu Halak mol sanga pat ahin, hiche Halak mol hi Seir lam ahin, Lebanon phaicham lama Baal Gad chan gei ahi peh in, Hermon mol sang noi lama ahung kilhung lut peh tai. Hiche gamsung sese a alengteu jong Joshua'n abonchan amandoh soh keijin, abonchan asat gam helin athat soh tan ahi. Hiche lengho hi Joshua toh phat sot tah ana kisat uvin ahi. Gibeon khoa cheng Hivi mite tailou, Israel chate toh chamna sema khopi khatcha jong ana umpoi. Khopi jouse chu Israel ten gal a ajo uva, alah cheh u ahi bouve. Ijeh inem itile Pakaiyin Mosi alhahna bang banga chu amaho hi achung uva hepina beihel a, akisuh gamhelna diuva Pakaiyin alungthim asuhtah peh uva, galmuna Israel chate toh kisat dia hung kon ji ahiuve. Hiche pet chun Joshua ahung konin, Anakim miho chu thinglhang gamsung jouse le Hebron khopia kon, Debir khopia kon, Anab khopia kon, Judah gam thinglhang sung sese a kon le Israel chate thinglhang gama konin anodoh in aphet ngim hel tai. Hitobang hin Joshua'n abonchauvin akhopi jouseu pumpumin asugam hel tan ahi. Anakim mi khatna khat jeng cha jong Israel chate gamsunga akidalha abei hel e. Gaza le Gath toh chule Ashdod hichenga chun Anakim mite themcha bou aum den uvin ahi. Pakaiyin Mosi jah a asei bang bangin Joshua'n agam pumpi alatai. Chuin Joshua'n jong agam chu Israel aphung phunga achenna diuvin ahoppeh tai. Hichea kon hin agamsung jong gal akisat tapon, akicholdo tan ahi. Jordan vadung gal lama niso lam Arnon phaichama pat Hermon molsang gei Arabah niso lam pumpuma Israel chaten gala ana jo uva, agam jouseu alahpeh uva, achenphah u leng chu hicheng hi ahiuve. Heshbon khopia cheng Amor mite lengpa Sihon kitipa chu ahin, ama hin Aroer kiti Arnon phaicham gamgi china khopia kipat le hiche phaicham lailunga patna Jabbok vadung geiya vai ana poh ahin, hiche Jabbok hi Ammon mite gamgi dung jong ahin, hijeh chun Gilead gamsung keh khat ahop ahitai. Chule niso lama Chinnereth twilen lama Arabah geijin akilhung peijin, Beth Jeshimoth lam ajot pei kit in, Arabah twilen, Chi twilen kiti lang ajonin, Pisgah molsang pang lam ajot suh suh in, lhang lama molbul a alut e. Ashtaroth khopi le Edrei khopia ana cheng Rephaim mite lah a ahingdoh pa Bashan lengpa Og kitipa jong ahin, ama hin Hermon molsang pumpi chung le Salekah gamsung toh, chule Bashan gamsung sese chunga vaihom a Geshur mite le Maakath mite gamgi geiya apoh tha a, chuteng le Gilead gam keh khat chunga jong vaihom a, Heshbon lengpa Sihon gamgi geiya vaihom ahije. Pakai lhachapa Mosi le Israel chaten hiche leng teni hi akisatpeh uvin ajou tauve. Hichea hi Pakai lhachapa Mosi in amani gamsung pumpi chu Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phung keh khat chenna dia ana peh ahi. Jordan vadung kal nilhum lam Lebanon phaicham Baal Gad kiti laiya patna Seir niso lama hung kikhangdoh Halak molsang geiya Joshua le Israel chaten asat gam uva, Joshua'n agam jouse u Israel phung mite chenna dia ana pehdoh agam nei leng ho chu hicheng hi ahiuvin, agam hop mong mong hi thinglhang gamsung jong, phaigam jong, Arabah gamsung jong, phaikong op sungse jong, gamthip sung jong, Negev gamsung jong ahin, Hit mite, Amor mite, Canaan mite, Periz mite, Hivi mite, chule Jebus mite gamsung sese chu ahi. Aleng ho chu Jericho lengpa khat ahin, Bethel khopia kona Ai khopi lengpa khat ahin, Jerusalem lengpa khat ahin, Hebron lengpa khat ahin, Jarmuth lengpa khat ahin, Lachish lengpa khat ahin, Eglon lengpa khat ahin, Gezer lengpa khat ahin, Debir lengpa khat ahin, Geder lengpa khat ahin, Hormah lengpa khat ahin, Arad lengpa khat ahin, Libnah lengpa khat ahin, Adullam lengpa khat ahin, Makkedah lengpa khat ahin, Bethel lengpa khat ahin, Tappuah lengpa khat ahin, Hepher lengpa khat ahin, Aphek lengpa khat ahin, Lasharon lengpa khat ahin, Madon lengpa khat ahin, Hazor lengpa khat ahin, Shimron Meron lengpa khat ahin, Achshaph lengpa khat ahin, Taanach lengpa khat ahin, Megiddo lengpa khat ahin, Kedesh lengpa khat ahin, Carmel mola Jokneam lengpa khat ahin, Naphah Dor gama Dor lengpa khat ahin, Galilee gama Goim lengpa khat ahin, Tirzah lengpa khat jong ahije. Abonchan leng 31 alhing uve. Joshua atehsen, akum jong atam lheh tai. Hijeh chun Pakaiyin Joshua jah a seijin, Nang lah natehsen, nakum jong atam lheh jeng tan. Agamsung hi la tua chenpha ding mun tamtah um nalaije. Tua gam um nalai chu hiche hi ahi. Philistine lhang sese ahin, Geshur mite gamse jong ahin, Egypt gam niso lama Sihor kiti lai japat sahlam Ekron gamgi chan gei chu Canaan mite gama kisim ahije. Philistine mite lah a vaihom leng nga aum uvin, amaho chu Gaza lengpa, Ashdod a lengpa, Ashkelon lengpa, Gath lengpa, chule Ekron lengpa ahiuvin, chule Avima lengte jong ahi nalaijuve. Lhanglam gama ahile Canaan mite gam pumpi ahin, chule Sidon mite gam sunga Meara changei le Aphek gei, chujongle Amor mite gamgi changei ahin, Gebal mite le Lebanon gam pumpi, nisolam lang sese, Baal Gad khopia pat Hermon molsang nisolam gei ahin, Hamath khopi jotna kotphung gei ahitai. Chule Lebanon a patna Misrephoth Maim changeiya mite ahiuvin, Sidon mite pumpumin thinglhang gama cheng thinglhang mite aboncha ahiuve. Mihem hijat hi aboncha keima mongmongin Israel chate masanga kadelmang ding ahi. Nangma kahila, kathupeh bangbang chun agam hi Israel ten alouva, achenpha diuvin hoppeh poupou tan. Chuti ahijeh chun nangman tuhin hiche gam hi Israel phung ho le Manasseh phung keh khat goulo din hoppeh tan, ati. Manasseh phung keh khat le Reuben chate, chule Gad chate chun Pakai lhachapa Mose in apehsau Jordan vadung gal nisolam gamsung chu agoulo achan diuvin akisan tauve. Agam chu Arnon phaicham pam china Aroer khopia kipat phaicham lailunga khopi changei ahipeh in, Medeba gam dokhang banga kikhang doh lai jong ahop soh keijin, Dibon changei ahi. Heshbon lengvaipo Amor mite lengpa Sihon khopi jouse jong ahin, Ammon mite gamgi changei ahi. Chujongle Gilead gam ahin, Geshur mite le Maakath mite lhangsang geijin ahumin, Hermon molsang pumpi jong ahin, chule Bashan pumpi ahoppeh in, Salekah gei ahipeh e. Ashtaroth khopi le Edrei khopia lengvaipoa ana pang, Bashan gamsunga Og lengpa lenggam abonchan ahumin, hiche Og kitipa hi Rephaim mite lah a achangseh a ana hingdoh mi khat jong ahi. Hichengse hi Mose in gala akisatpi a, ajo sohkei a, adalmang sohkei ahi. Ahinlah Israel chaten Geshur mite le Maakah mite chu ana dalmang deh tapouve. Geshur mi le Maakah mi chu tuni geijin Israel lailunga acheng cheng tauvin ahi. Mose in goulo ding apeh louhel phung chu Levi phung bou ahitai. Pakaiyin aseipeh banga, Pakai Israel Pathen henga govam thilto chengse chu Levite chan ding agoulo diuva vang uma ahinai. Reuben chate phung jong chu Mose in ama ama insung dungjui cheh in agoulo diu anape. Hijeh chun Reuben phung mite gamgi hop chu ahile, Arnon phaicham pam china kisa Aroer khopia kipat, chuche phaicham lailunga khopi changei ahin, Medeba gam dokhang banga kikhangdoh kho chengse jong ahopme. Heshbon khopi jong ahin, dokhang banga kikhangdoh gamsunga Heshbon khopi jouse chutoh ahitai. Akhopi ho chu Dibon le Bamoth Baal, Beth Baal Meon jong ahin, Jahaz jong, Kedemoth jong, Mephaath jong, Kiriathaim jong, Sibmah jong, phaikola thinglhang voma Zereth Shahar jong, Beth Peor jong, Pisgah lhangpang lang sese jong, Beth Jeshimoth jong ahi. Hicheng lah a hi dokhang banga kido gamsunga khopi jouse le Amor mite lengpa Sihon lenggam pumpi ahitai. Hiche Sihon hi Heshbon khopia lengvaipoa ana pang ahin. Mose in hiche Sihon hile Midian lamkai ho Evi le Rekem, Zur le Hur, chule Reba kiti Sihon lengpa chapate agamsunga chengse chu ana joh tha ahitai. Balaam kitipa Beor chapa phunsan thempa jong chu Israel chaten midang atha lah uva chu chemjam a asat lih thau ahitan ahi. Hiti hin Reuben chate gamgi chu Jordan vadung hi ahi jenge. Hiche hi Reuben chate goulo ahin, ama ama insung dungjui cheh a, khopi ho jong, khoneo ho jong chantha cheh ahiuve. Gad phung jong chu Mosi in ama ama insung dungjui cheh in goulo gam ana pe. Chule Gad chate gamgi hop sungse chu Jazer kho ahin, Gilead gam khopi chengse ahin, Ammon mite gamsung keh khat toh ahin, chule Rabbah niso lama um Aroer khopi gei ahije. Chuin Heshbon khopia pat Ramat Mizpeh le Betonim khopi gei ahin, chule Mahanaim khopia pat Debir gamsung gei ahije. Chuteng le phaichama ahile Beth Haram ahin, Beth Nimrah ahin, Sukkot ahin, chule Zaphon le Heshbon lengpa Sihon lenggam sunga adang jouse toh ahitan. Jordan vadung gamgia panga, Jordan vadung gal lama niso lama, Kinneret twilen tolam, among lam toh kimat paipai ahitai. Hicheng hi ama ama insung dungjui cheh a, akhopi jouse le akhoneo jouse pumpuma kihoppeh Gad chate gamchan agoulou ahi. Manasseh phung keh khat jong chu Mosi in goulou gam ana pen. Agam goulou chu Manasseh phung keh khat jong ama ama insung dungjui cheh in akihom uvin ahi. Manasseh phung keh khat gam hop lhang le mol chu Mahanaim a ahung kipan in Bashan gamsung jouse ahin, adeh deh in Bashan gama Og lengpa lenggam pumpi toh Bashan gamsunga um Jair kholen dom jouse jong ahin, abonchan khopi 60 jen alhingin, Gilead kikah toh, Ashtaroth toh, Edrei toh ahin, abona hi Bashan gamsunga Og lengpa lenggama khopi jeng ahiuve. Hijat hi Manasseh chapa Makir chate le Makir mite alangkhat kihoma, ama ama insung dungjui cheh a kipesoh kei ahiuve. Gam goulou hijatpi hi Mosi in Jordan vadung gal Jericho khopi niso lam Moab phaichama ana hopdoh ahi. Levi phung vang chu Mosi in goulou gam achansah poi. Ajeh chu Pakaiyin ajah uva aseisa banga, Pakai Israel Pathen chu Levi te goulou ahi jenge. Canaan gamsunga Eleazar thempu le Nun chapa Joshua, chule apu apau insung lhah dungjuiya Israel chate phung jousea lamkai hon Israel chate goulou dia ana hoppeh u. Israel chaten jong akisan cheh, agoulou gamsung cheh chu hicheng hi ahi. Israel phung ko le akeh khat gam kihop ding dola, Pakaiyin Mosi thu ana peh bang bangin, agoulou diu gamchan chu vang kisana kihom ana hi. Israel phung ni le phung keh khat vang chu Mosi in agoulou diuva Jordan vadung gal lama gam ana pehsa ahitai. Levi phung mite chu la Israel te lah a goulou ding gam apeh lou mong mong ahi. Chujongle Joseph chate chu phung ni akiso uvin, Manasseh le Ephraim ahi. Levi te vang chu gamsunga amaho chan ding gam akipe pon, achenna diu khopi ho maimai le agancha vahna diu gamhing gam toh chule athil kiu alo kivu maimai bou ahi. Pakaiyin Mosi ahila athupeh bang bangin Israel chaten abol soh keiyin gam akihom tauve. Gilgal a chun Joshua henga Judah chate ahung kitol touvun, Keniz mi kitipa Jephunneh chapa Caleb chun Joshua jah a thu aseiyin, Kadesh Barnea kiti laiya chu kei le nang chungchang thudol a Pakaiyin Pathen mi Mosi jah a ipi ana seipeh hitam ti nangman nahetsah ahi. Pakai lhachapa Mosi in Kadesh Barnea muna kona Canaan gam velhi dia eina sol chun, keima kum 40 kana lhing tai. Hichea chun keiman kalungsunga lungchina kahet chan chu Mosi henga thu kahin polut kit nai. Ahin kalhonpi kasepai mi phabep in mipi alungthoisah uva, atijatsah vangun, ken vang Pakai ka Pathen chu bulhingset in kajui nan ahi. Hiche ni hin Mosi jong akihahsel in hitin aseije. Thon louhela nangma nakengphanga nachutlutsa gamsung chu nang le nachate dia tonsot goulo hiteitei ding ahi. Ijeh inem itile, nangman Pakai ka Pathen nung bulhing keijin najui e, eina ti. Hijeh chun tun vetan, Pakaiyin asei bang bangin, Israel gamthipma akitol laiya, Pakaiyin Mosi jah a hiche thu ana seiya pat, tu phat geiyin keima eihing hoi nalaije. Vetan, tuhin keima kum 85 kalhing tai. Tuni geiyin jong Mosi in gamven eina sol lai bangin katha ahat nalaije. Tua kathahat hi chulaiya kathahat bang bang ahi nalaijin. Gal kon thei le chea gal lamkaiya pang thei kahi nalaije. Chuti ahijeh chun, chuche nikhoa Pakaiyin aseisa, hiche thinglhang gam hi keima neipe tan. Ijeh inem itile, hiche nikho chun itobang tah a Anakim miten khopi kulpi kikaikhum ana neijuva, agamlanga ana cheng hiuvem, ti nangma najahsa ahi. Hijongle Pakaiyin aseisa banga chu, tua Pakaiyin keima eiumpi a ahile, keiman abonchauva kadalmang thei soh ahiuve, ahung ti. Chuphat in Joshua'n jong ama chu phatthei aboh in, hiti hin, hiche Caleb kitipa, Jephunneh kitipa chapa chu agoulou achenna ding Hebron khopi apetai. Hijeh chun hiche nikhoa pat chun Hebron khopi hi Keniz mi Jephunneh chapa Caleb goulou din aumtai. Ijeh inem itile, Caleb chun Pakai, Israel Pathen nung lolhingset in ana juijin ahi. Hebron khopi hi masang laiya chu amin Kiriath Arba ana kiti ahi. Arba kiti pa chu Anakim mite lah a ana sapen tah ana hi. Chujouvin Canaan gam chu gal kisahna konin akicholdo tai. Ama ama insung dungjui cheh a Judah phung mite chan ding gamsung chu lhanglam gam Edom gam geijin akilhung suh peh in, lhanglam gam monglam peh a Zin gammang geijin akilhung lut peh in ahi. Chule lhanglam gamgi chu Chitui, Tuilen monga kipat le lhanglam nga kilhungdoh Tuilen velkol a pat chun ahung kipat in, chuin akilhung peijin, Akrabim kaldohna geijin ache pei kit in, Zin gammang juijui a ahung peh in, Kadesh Barnea lhanglam geijin ahung kilhung touvun, Hezron ajui pei kit in, Adar geijin akilhung touvin, Karka lama akiheijin, Asmon juijui ajot peijin, Egypt vadunga ahung sohdoh peh in, Tuilen aphah phat in agamgi atang tai. Hiche hi nangho lhanglam gamgi a pang ding ahi. Chuteng le niso lama gamgi dinga Chitui Tuilen hi pang ding ahin. Jordan vasom a lenglha peh ding ahi. Sahlam a gamgi ding chu Jordan vasom a Tuilen vakol laiya hung kipat kit a, Beth Hoglah geiya hung kilhung tou peh ahin, chule Beth Arabah sahlam ajot tou peh a, chua kona agamgi chu kilhung tou pei kit a, Reuben chapa Bohan gamgi songphung geiya kilhung doh peh ahije. Hichea kona hi gamgi chu che paipai a, Achor phaicham a Debir khopi geiya kilhung doh peh ahin, chua kona Adumim a kaltouna toh kigaldoh Gilgal lam alhah ahin, chule Adumim jong hi phaicham noi lama um ahi. Chujongle gamgi chu akigol peijin, En Shemesh twi lah ajot pan, En Rogel kiti lai a chun akinga tai. Hichun gamgi hi akilhung tou kit in, Jebus mite lhang kiti Jerusalem molbah lhang lama Hinnom chapa phaicham a chun akilhung doh peh in ahi. Chujouvin agamgi chu Hinnom phaicham gal a hung kilhung doh nilhum lam Rephaim phaicham sah lam mong a molvum geijin ahung kilhung doh peh in ahi. Chuin agamgi chu molvum a konin ahung kilhung pai kit in Nephtoah twikun geijin akilhung tai. Chua pat in Ephron khopi ho geijin ahung kilhung doh tan ahi. Hichun agamgi chu Kiriath Jearim kiti Baalah geijin ahung kivei kol in ahi. Baalah nilhum lama agamgi chu akivei kol kit in, Seir molsang geijin akilhung lut in, Chesalon kiti Jearim molsang molbah sah lam ajot pa peh in, chuin Beth Shemesh geijin akilhung suh in, Timnah dung alhah suh peh in ahi. Abanin agamgi chu Ekron lhang sah lama lhangbah khat a alengdoh in, chujouvin Sikkeron kimvel a gamgi chu akilhung kimvel kit in, Baalah molsang alhah peh in, Jabneel langa alengdoh peh in ahi. Hichun agamgi hi twikhanglen a akinga tan ahi. Chule nilhum lam gamgi chu twikhanglen lenpa le apang juijui chu ahi peh e. Judah chate ama ama insung dungjuiya akimvel uva agamgi chu hiti chu ahije. Pakaiyin Joshua thu apeh dungjuiyin, Joshua'n jong Jephunneh chapa Caleb chu Judah chate lah a gamchan khat apen, hichu Kiriath Arba akiti. Hichu Hebron jong akiti. Arba kitipa chu Anak pa ana hi. Hiche khopi a kon chun Caleb in Anak chilhah achate mi thum, Sheshai le Ahiman toh chule Talmai chu ana delmang in ahi. Hikoma pat chun Debir khopi sat din Joshua akon tou tai. Debir khopi jong hi masanga amin Kiriath Sepher ana kiti ahije. Hiche pat chun Caleb in jong aseijin, koi koi hijongle Kiriath Sepher khopi gasatna gala jou penpen chu kachanu Achsah hi aji dia kapeh ding ahi, ati. Hichun Caleb sopipa Kenaz chapa Othniel chun Kiriath Sepher chu asat in ahin lan ahile, Caleb in jong achanu Achsah kitinu Othniel ji dingin apetai. Achsah kitinu hi Othniel heng ahung lhun phat in, Othniel chun Achsah pa koma lou mun khat apehna dia athum din atil tan ahi. Chujongle Achsah chu sangan chunga kona ahung kumlhah lhah chun Caleb in adong peijin, ipi nadei jem, atile aman jong aseijin, thil khat beh neikenpeh in, Negev gamsunga neisolbon ahitah a ahile, twikul khat beh neipen, tin angeh tai. Hijeh chun Caleb in jong Achsah chu twibul chungnung le twibul noinung chu apetai. Anoiya chengse hi Judah chate phung sungin alou, ama ama insung bang banga agou lou ahi. Lhanglam gammong langpeh Edom gamgi lama Judah chate phung miho khopi chengse chu Kabzeel ahin, Edar ahin, Jagul ahin, Kinah ahin, Dimona ahin, Adada ahi, Kedesh ahin, Hazor ahi, Ithnan ahin, Ziph ahi, Telem ahin, Bealoth ahi, Hazor Hadattah ahin, Kerioth Hezron kiti Hazor ahi, Amam ahin, Sema ahin, Malada ahin, Hazar Gada ahi, Heshmon ahin, Beth Pelet ahi, Hazar Sual ahin, Beersheba ahi, Biziothiah ahin, Baalah ahi, Lim ahin, Ezem ahi, Eltala ahin, Chesil ahin, Harmo ahi, Ziklag ahin, Madmannah ahin, Sansannah ahin, Lebaoth ahin, Shilhim ahin, Ain ahin, chule Rimmon ahije. Abonchan khopi 29 alhingin, chule khoneo chengse toh ahitha nalaije. Phaigam a khopi ho chu Eshtaol ahin, Zorah ahi, Ashnah ahin, Zanoah ahin, En-gannim ahin, Tappuah ahin, Enam ahin, Jarmuth ahin, Adullam ahin, Socoh ahi, Azekah ahin, Shaaraim ahi, Adithaim ahin, Gederah ahi, Gederothaim jong ahin, abonbonin khopi 14 alhingin, khoneo ho jong ahitha cheh e. Zenan ahin, Hadashah ahi, Migdal Gad ahin, Dilean ahi, Mizpeh ahin, Joktheel ahi, Lachish ahin, Bozkath ahi, Eglon ahin, Cabbon ahi, Lahmam ahin, Chitlish ahi, Gederoth ahin, Beth Dagon ahi, Naamah ahin, chule Makkedah ahije. Khopi 16 toh khoneo ho toh ahi. Libnah ahin, Ether ahi, Ashan ahin, Iphtah ahi, Ashnah ahin, Nezib ahi, Keilah ahin, Achzib ahi, chule Mareshah ahin, abonbonin khopi ko le khoneo toh ahithai. Ekron khopi le akholen dom chengse toh, chule akhoneo chengse chutoh ahithai. Chujongle Ekron khopi a pat twilen chan geiya Ashdod vela kho jouse le akhoneo jouse jong ahi. Ashdod le akholen dom ho toh, chule akhoneo jouse toh ahije. Egypt vadunga twikhanglen alenpa le atwilen pangdung jouse jong ahi. Chule thinglhang gamsunga khopi ho ahile, Shamir ahin, Jattir ahi, Socoh ahin, Dannah ahin, Kiriath Sannah ahin, hiche hi Debir jong akiti. Anah ahin, Eshtemoh ahin, Anim ahi, Goshen ahin, Holon ahi, chujongle Giloh jong ahin, abonchan khopi 11 toh khoneo toh ahithai. Arab ahin, Dumah ahi, Esham ahin, Janim ahi, Beth Tappuah ahin, Aphekah ahi, Humtah ahin, Hebron kiti, Kiriath Arba ahi. Chujongle Zior ahin, khopi ko alhingin, akhoneo neo ho toh ahithai. Maon ahin, Carmel ahin, Ziph ahin, Juttah ahi, Jezreel ahin, Jokdeam ahi, Zanoah ahin, Kain ahi, Gibeah ahin, chule Timnah ahije. Khopi 11 le khoneo chengse toh ahi. Halhul ahin, Beth Zur ahi, Gedor ahin, Maarat ahi, Beth Anoth ahin, chule Eltekon ahi. Khopi gup le khoneo ho ahiuve. Kiriath Jearim kiti, Kiriath Baal ahin, chule Rabbah toh ahi. Khopi ni le khoneo neo toh ahithai. Nelgam a khopi ho chu Beth Arabah ahin, Middin ahi, Sekakah ahin, Nibshan ahi, kiti Chikhuh khopi le En Gedi khopi ahi. Khopi gup le khoneo chengse toh ahije. Jerusalem a cheng Jebus mi ho vang chu Judah chaten adeldoh jou pouve. Hijeh chun tuni geijin Jebus mite hi Jerusalem a Judah mite toh achengkhom tauvin ahi. Joseph chilhah achate chan gamsung chu Jordan vadunga pat Jericho khopi a lhah a, Jericho khopi nisolam twi lah a jot a, gamthip laiya lenglut ahin, Jericho khopi a kona touche kit a, Bethel thinglhang gamsunga lut kit ahi. Abana chu Bethel a pat kilhung kit a, Luz aphah a, Ataroth dung ajot peh a, Ark mite gamgi a lenglut peh ahi. Chua pat agamgi chu nilhum lam Japhlet mite gamgi geiya kilhung suh peh a, noinung Beth Horon chan geiya lenglha peh ahin, chujouva chu Gezer geiya kilhung pai kit a, twilen a kinga ahi. Joseph chate Manasseh le Ephraim in jong agoulo diu gam akimu cheh nauve. Ephraim chate chu ama ama insung dungjuiya agamgiu anoiya tobang hi ahi. Amaho changam, nisolam gamgi chu Ataroth Adar ana hin, Beth Horon chungnung gei ahung hitou peh e. Chua konin gamgi akilhung pai kit in, twilen ajon e. Sahlam gamgi chu Mikmethath ahin, nisolam gamgi chu Taanath Shiloh lama akihei vel kolin, chuin agal lang ajui peh in, nisolama Zanoah geijin ahung peh e. Chuin gamgi chu Zanoah a konin Ataroth le Naarah lama achesuh paijin, Jericho ahopan Jordan vadunga atang tai. Tappuah apat gamgi chu nilhum lam Kanah vadung lang jonin akilhungin, chuin twilen aphah phatnin atang tan ahi. Chengse hi ama ama insung dungjuiya Ephraim phung goulo achanu gamsung ahin, Manasseh mite chan lah a Ephraim mite dia kichomkoi kholen sese toh ahin, akhoneo chengse toh ahitai. Ahivangin Gezer khoa cheng Canaan mite chu ana deldoh tapouve. Hijeh chun tuni geijin Ephraim mite lah a Canaan mite achen den uvin, ahin amahon Canaan mite hi engbolna natoh tohsah a, goidin suh in apansah tauve. Manasseh jong chu Joseph chapa a upa pen ahin, ama jong achan ding gam akisempeh tai. Manasseh chapa masapen Gilead pa Makir chu Gilead le Bashan akipe tai. Ajeh chu ama hi galhat mi ahije. Chuin Manasseh phunga mi amoh chengse jong ama ama insung dungjuijin achan diu akihoppeh in, amaho chu Abiezer, Helek, Asriel, Shechem, Hepher chule Shemida ahiuve. Abonchauva hi Joseph chapa Manasseh cha pasal chengse ahiuve. Amaho hi ama ama insunga kikhen ahitai. Manasseh chapa Makir chapa Gilead chapa Hepher chapa Zelophehad kitipa chun chapa khat beh jong ahingpon, chanu jeng ahingin ahi. Achanute min chu Mahlah toh, Noah toh, Hoglah toh, Milcah toh, chule Tirzah toh ahi. Zelophehad chanute chu Eleazar thempupa henga le Nun chapa Joshua heng, chule lamkai ho henga ahung uvin, hitin ahung seijuve: Mosi in keiho jong kasopiteu lah a goulo chan eipeh diuva Pakaiyin thu anapeh ahi, tin ahung seijuve. Hijeh chun Pakai thupeh dungjuijin Joshua'n jong Zelophehad chanute jong apau sopite lah a goulo ding gam apetai. Hitihin Jordan vadung gal lama Gilead gam le Bashan gam simlouvin jong Manasseh chu chan 10 jen achan be tai. Ipi jeh inem itile Manasseh chanu ho chun Manasseh chapate chan bang banga goulo gam chan anei u ahitai. Gilead gam vang chu Manasseh mite amoh chengse achang tauve. Manasseh gamgi chu asal a patnin Shechem niso lama um Michmethath chan geijin ahung kilhung lut peh in, chuin gamgi chu akilhung suh in, lhanglam jonin En Tappuah a chengte henglang ajon tai. Tappuah gam jong chu Manasseh changa ahin, Manasseh gamgi kholen khat Tappuah kiti vang chu Ephraim chapate chang uva ahi. Chujouvin gamgi chu Kanah vadunga alenglhai. Manasseh khopi lah a vadung lhanglama khopi jouse chu Ephraim achange. Chujouvin agamgi chun vadung sahlam ajui touvin, twilen dunga atang tai. Lhanglam gam sese chu Ephraim achangin, sahlam gam sese chu Manasseh achange. Chule twilen chu agamgin apangin ahi. Sahlama Asher gam geijin gamgi akilhung lutnin, niso lama Issachar gam geijin gamgi alut peh e. Issachar gamsung le Asher gamsunga jong Bethshean khopi le akhoneo ho toh, Ibleam khopi le akhoneo ho toh, Dor khopia cheng ho le akhoneo jouse toh, Endor khopia cheng ho le akhoneo jouse jong, Taanah khopia cheng ho le akhoneo ho ahin, Megiddo khopia cheng ho le akhoneo jouse jong chu Manasseh achang nalaije. Naphat khopi chu thumlhinna ahi. Ahinlah Manasseh chaten khopi hijat hi achempha jou pouvin ahi. Canaan mite joh agamsunga acheng denden jeng nalai uvin ahi. Israel chate ahung hatdoh phat uvin jong Canaan mite chu engbolna sohna tongin agoijun, abonchan adalmang dih tapouve. Joseph chaten jong Joshua koma thu ahung seijun, hitin atiuve. Ipi dinga phung khat seh kahi vanga, nangin gou lo ding gam chan khat seh neipeh u ham? Pakaiyin keima hi koma phatthei eiboh in mi tamtah kahitai, atiuvin ahi. Hichun Joshuan jong ajah uva aseipeh in, nang dia Ephraim thinglhang gam aneo behseh tah a, nangho la mihem tamtah naphah u ahitah le, Periz mite le Rephaim gamsunga gammang lah a khun lut uvin, agam lah khu nangho chan din gam kivat ngim jing tau, ati. Joseph chaten aseijun, keiho din thinglhang maimai jong khu lhing jou lou lai ahi. Chujongle phaicham dunga cheng Bethsean khopi le akhoneo dunga cheng Jezreel phaiya cheng Canaan mite khu thih kangtalai jeng amang uvin ahat uve, atiuvin ahi. Chuin Joshuan Joseph insung mi Ephraim le Manasseh jah a aseipeh in hitin ati, nang hi mi tampi nahitan, natha jong ahat tai. Hijeh chun gamsung chan khat seh chang thei nahi tapoi. Hijeh a chu thinglhang gamsung jong khu nachan teitei ding ahi. Gammang lah hijongle gatut sai inlang, apam chin kho khong soh helin gachen pha jengin. Ijeh inem itile Canaan mite khun thih kangtalai tamtah mang u henlang, thahat lheh jeng u jongle nangma nadeldoh teitei ding ahi, ati. Israel chate khopi apumpin Silo a akikhom soh keijun, hikoma chun kikhopna ponbuh khat asadoh tauve. Agamsung jong chu a-angsunga josa kijam ahitai. Hiche lai chun Israel te lah a achan diu gam kipe lou lai phung sagi aum nalai jui. Hijeh chun Joshuan jong Israel chate jah a aseipeh in, Pakai napu napateu Pathen in nangho napehsau gamsunga lutna agam gachen pha jeng ding khu nangho nathasetpi uva, itih chan nanga a nakhongai diu ham? Phung khat cheh a kon mi thum hin lhengdoh uvin, ken amiho chu sol ingting, amahon agam gasuhkhol, gatoukhol u henlang, amaho chan gou lo ding dolin agam um dol hin jih soh kei u hen, keima eihin pelut u hen. Amaho chun agam hichan sagia ahop keh uva, Judah jong agamsung mama lhanglam gam achansah diu. Chule Joseph insung kon sese jong agamsung u sahlam gamsung apeh diu ahi. Chujongle gamvei ho chun agamsung chu hop sagia ahin jih khen uva, asut bang bang uva kahenga ahin polut diu ahi. Chutengle keiman hikoma Pakai na Pathen u angsunga vang kasan ding ahi. Levi miten vang nalah uva gam anei lou diu ahi. Ijeh inem itile Pakai dia themputna hi amaho goulou achan u ahitai. Chule Gad phung le Reuben phung ahin, Manasseh phung keh khat ahiuvin, Pakai lhachapa Mosi in apehsa Jordan vadung gal lam gamsunga achan diu akilah tauve, ati. Mi thum chu akipatdoh uvin ache tauvin ahi. Gamsung umdol jihdoh dinga che ho chu Joshua'n phaten athulhah soh keijin hitin aseije. Agamsung khu gasuhkhol gatoukhol uvin lang, aumdol gajihdoh soh keijun lang, kahenga hung kit tauvin. Chutengle keiman nangho din hikom Shiloh muna hin Pakai angsunga vang san inge, ati. Hijeh chun mi thum chu acheuvin, agamsung agasuhkhol, agatoukhol un, agamsung chu akholen ho pumpumin lekhabu sunga chan sagin ahin homun, ahin jihdoh uvin ahi. Chujou chun Joshua henga ahungun, Shiloh ngahmun ahung lhung tauve. Chuin Joshuan jong Shiloh muna chun miho din Pakai angsunga vang asanpeh tai. Chujongle Joshuan Israel chate chu amichang cheh in agamsung chu ahoppeh tan ahi. Vang kisan chu Benjamin phung din a insung dungjui bang bangin ahung doh tan ahile, achan diu gam chu Judah phung le Joseph phung gamgi kikah a chang tauve. Sahlama agamgi diu chu Jordan vadunga akipan tai. Hikoma pat chun agamgi chu Jericho khopi sahlama lhangkhat geijin akilhung doh pei in, nilhum lama thinglhang gamsung geijin achedoh peh kit in, chuin Beth-haven gammanga atang tai. Beth-haven gammang a kon chun agamgi chu lhanglam jonin akilhung suh pai kit in, Luz lang ajon suh in, Luz lhangkhat aman tai. Luz kiti hi Bethel jong ahije. Chujouvin agamgi chu Ataroth Adar lam ajon suh in, noinung Beth-horon lhanglama molsang chunga akigol suh peh e. Chuin agamgi chun achomlam alhah kit in, lhanglam molsang chunga kon hin lhanglam nilhum lang ajonin, Beth-horon toh akigaldot peh in, Judah phung mite khopi Kiriath-jearim kiti Kiriath-baal khopi a chun atang tai. Hiche gamgi hi nilhum lam gamgi a pang ahije. Lhanglam gamgi chu Kiriath-jearim khopam a akipan paipai tai. Hichea konin agamgi akilhungin Ephron kiti lai Nephtoah twibul a chun alut tan ahi. Chuin gamgi chu Hinnom chapa phaicham a akitouvet molsang geijin akilhung suh paijin ahi. Hiche Hinnom chapa phaicham hi Rephaim phaicham sahlam pamchin ahije. Hichun Hinnom phai ajot suh pai kit in, Jebus mite lhanglam molbah khat amanpan En-rogel geijin akilhung suh peh e. Chujouvin sahlam ngan akiheitan kit in, En-shemesh ajon touvin, chua pat in Geliloth lama ache. Geliloth kiti hi Adummim langa kaltouna toh kigalsai ahitai. Hichea kon chun agamgi chu Reuben chapa Bohan gamgi songphung geijin akilhung peh in ahi. Chuin sahlam Beth-arabah lhangbah khat alhah tou kit in, agamgi chu Arabah a ahung lenglhai. Agamgi chu akilhung tou paipai jin, Beth-hoglah lhangbah khat ajui peh in, chujouvin Jordan lhanglama akingahna vatoa chikhuh twilen vei kol lai sahlama amonga chun agamgi kichai tai. Hichan hi lhanglam gamgi a pang ahi. Niso lama chun Jordan vadung gamgin apange. Benjamin phung mite ama ama insung dungjui cheh a akimvel uva gamgi, agamgi a akisim soh kei a ahile, hichan sese hi agoulou gamsung ana hi. Benjamin chate khopi ho chu ama ama insung dungjui cheh in abanbana ho hi ahi. Jericho ahin, Beth-hoglah ahin, Emek-keziz ahin, Beth-arabah ahi, Zemaraim ahin, Bethel ahi, Avim ahin, Parah ahi, Ophrah ahin, Chephar-ammoni ahin, Ophni ahin, Geba ahi, khopi 12 alhingin akhoneo jouse toh ahitai. Gibeon ahin, Ramah ahi, Beeroth ahin, Mizpeh ahin, Chephirah ahin, Mozah ahin, Rekem ahi, Irpeel ahin, Taralah ahin, Zelah ahin, Haeleph ahin, Jebus khopi Jerusalem hung kiti jong ahi. Gibeah ahi. Chujongle Kiriath-jearim jong ahin, abonin khopi 14 toh khoneo jouse jong ahitai. Hichengse hi a insung dungjui cheh a Benjamin phung goulou achan u ahije. Vang kisan ani lhinna hung doh kit chu Simeon phung mina hung doh ahin, Simeon chate goulou achan diu gam chu Juda chate goulou gam lailung tah ahi khai. Amaho chan ding chu Beersheba ahin, Sheba ahi, Molada ahin, Hazar Sual, Bala ahin, Ezem ahin, Eltola ahin, Bethul ahin, Horma ahi, Zikla ahin, Beth Markabot ahin, Hazar Susa ahi, Beth Lebaot ahin, chule Saruhen toh ahi. Abonin khopi 13 toh, khoneo chengse toh ahi thai. En Rimmon le Ithal toh, chule Asan toh ahin, khopi li le khoneo sese toh ahi thai. Chujongle khopi hicheng kimvela cheng khoneo jouse pum ahin, Baal Beer toh Negeb gama Ramah changei peh ahi thai. Hiche hi Simeon chate insung dungjuiya agoulou achan u ana hi. Simeon chate goulou gam hi Juda gam sunga kona kisimdoh ahije. Ijeh inem itile Juda chate gamsung alet behseh jeh a Simeon chaten amaho gamsunga kona goulou ding chan akitedoh u ahi. Vang kisan athum lhinna Zebulun chate din ahung doh in, a insung dungjuiya achan diuvin ahung doh tai. Amaho chan ding agoulou gamgi chu Sarid geipeh in ahung kilhunglut peh in ahi. Agamgi chu nilhum langa akilhung touvin, Mariel geijin achen, Dabbeset ahopan, chuin niso lama Jokneam kiti vadung ajotpan ahi. Sarid a pat chun agamgi hi gamchom jep a akiheijin, Chislot Tabor gamgi lang niso lama nisa hung sohdohna lam ajon tai. Chuin Daberat lang ajon kit in, Japhia langa akilhung touve. Japhia pat chun niso lam ahin lhah peh in, nisa hung sohdoh jina Gath Hepher gei, Et Kazin geijin ahung kilhung peijin, chuin Rimmon chanin akilhung pei kit in, Nea lang jonin ahung kihei kon tai. Abanin sah lama gamgi chu Hanathon langa akiheijin, Iptahel phaiya abei tai. Khopi ho chu Kattah ahin, Nahalal ahin, Simron ahin, Idala ahin, chule Bethlehem toh ahi. Khopi 12 toh, khoneo jouse toh ahi tai. Hicheng hi Zebulun chate chan agam goulou ahin, a insung dungjui uva khopi hicheng toh akhoneo jouse toh chantha ahiuve. Vang kisan li lhinna chu Issachar din ahung doh tan, a insung dungjui uva Issachar chate chan ding ahitai. Agamgi hop sunga chun Jezreel jong, Chesulot jong, Sunem jong, Haphaarim jong, Sion jong, Anaharat jong, Rabit jong, Kision jong, Ebez jong, Remet Enganim jong, Enhada jong, Beth Pazez jong ahopdoh tai. Agamgi chun Tabor jong, Sahazuman jong, chule Beth Shemesh jong ahopan, Jordan vadunga chun agamgi abeitai. Khopi 16 toh akhoneo jouse toh ahije. Hiche hi Issachar chate phung miho goulou achan diu ahin, a insung dungjuijun khopi chujat chutoh khoneo chengse toh achan tha tauve. Vang kisan chu anga vei lhinnan a insung tatoh bep ma Asher chate phung chan din ahung doh tai. Agam chun Helkat jong, Hali jong, Beten jong, Asap jong, Alam Melek jong, Amat jong, chule Misal jong ahop tai. Nilhum lama Carmel le Seor Libnat jong ahop soh keijin, chuin agamgin niso lam ajotnin, Beth Dagon geijin akilhungin, Zebulun le Iptahel phai ahopan, sah lama alhah in, Beth Emek le Neiel geijin akilhung lut in ahi. Chujouvin jong agamgi chu Kabul sah lama achen, Ebron lam, Rehob lam, Hamon lam, Kana lam ajonin, Sidon lengpa geijin kilhung lut e. Hichun Ramah lama agamgi chu ahung kihei kit in, Tairi khopi kulpi kikaikhum chu ahin phapeh in ahi. Chujouvin hosah lam jonin kihei kit in, chule twilen a atang tai. Mahalab jong, Akzib jong, Ummah jong, Aphek jong, chule Rehob jong ahin. Khopi 22 toh akhoneo jouse jong ahi. Hiche hi a insung dungjuiya Asher chate phung goulu gam ahin, khopi hijat hile akhoneo jouse toh ahije. Vang kisan chu agup vei lhinnan a insung u toh kithuh bep in Naphtali chate phung chan dingin ahung doh tai. Agamgi chu Helep a kipat Zaanannim apat, chule Adami-nekeb apat, Jabneel apat, Lakkum chan geiyin akilhunglut peh in, chuin Jordan vadunga atang tai. Chujouvin agamgi chu nilhum lama akiheijin, Aznoth-tabor lam ajonin, chua konin Hukkok lam ajon paipaijin. Lhang lama Zebulun ahopan, nilhum langa Asher gamgi ahopa kit in, niso lama Jordan vadung ajuijin ahi. Kulpi kikaikhum kho ho chu Ziddim ahin, Zer ahin, Hammath ahin, Rakkath ahin, Chinnereth ahi, Adamah ahin, Ramah ahin, Hazor ahi, Kedesh ahin, Edrei ahin, En-hazor ahi, Yiron ahin, Migdalel ahin, Horem ahin, Beth-anath ahin, chule Beth-shemesh ahi. Khopi 19 toh, khoneo chengse toh ahije. A insung u toh kithuh bep ma hicheng hi Naphtali chate phung chan agamu ahi. Khopi ho ahin, khoneo ho ahin, akisim thai. Asagi vei lhinna vang kisan chu a insung u toh kithuh kham bep in Dan chate phung din ahung doh tan ahi. Chule Dan phung chan agoulou gam chun khopi Zorah jong, Eshtaol jong, Ir-shemesh jong, Shaalabbin jong, Aijalon jong, Ithlah jong, Elon jong, Timnath jong, Ekron jong ahin, Eltekeh jong, Gibbethon jong, Baalath jong, Jehud jong, Bene-berak jong, Gath-rimmon jong, chule Me-jarkon le Rakkon toh, Joppa toh kimai ngat gamsung sese jong ahop soh keijin ahi. Dan chaten agamsung achan lou phat uvin, akon touvun, Lesem khopi agasat uvin, alah jouvun, chemjam in asat gamhel uvin, atoupha uvin, asunga acheng tauve. Lesem jong chu apau min aputsah uvin, Dan asah tauve. Hicheng hi a insung toh kham bep ma, Dan chate phung goulou achan u ahin, khopi ho jong, khoneo ho jong ahithai. Gamsung chu abihbih a goulou a chenpha dia kihop soh hel phat uvin, Israel chaten Nun chapa Joshua jong chu alah uva goulou ding gam apeh uvin ahi. Pakai thusah in Israel ten Joshua chu athum penpen khopi Timnath-serah kiti Ephraim thinglhang gamsunga khopi chu ape tauve. Aman jong akhopi chu akisah phat in chennan anei tan ahi. Goulou ding gam hijat hi Shiloh muna Pakai angsung laitah a Eleazar thempupa le Nun chapa Joshua chule Israel chate apu apate u lhah a, aphung khaikhai le a insung dungjui uva alamkaite uvin vang asan uva, an hoppeh nau gam ahin kikhopna ponbuh kotpi phunga ana hop u ahije. Hiti hin amahon agam ahom soh tauve. Pakaiyin Joshua jah a thu ahin seijin hitin ati. Israel chate jah a seipeh inlang hitin seijin. Keiman nangho dia Mosi jah a kaseisa kiselna ding khopi ho lheng uvin. Lungtupna neilouva khutsoiya mi that aum a ahile, hiche khopi dunga chun jamlut nante. Hitia chu khopi ho hi thisan phula nompa masanga kiselna pang ding ahiuve. Mi thatpa chu kiselna khopi khat penpen a jamlut ding, akhopi kelkot phunga ding den a, akhopi sunga upa ho koma, achungchang thu aseipeh ding. Chutengle amahon khopi sunga apuilut uva, apansatna ding mun apeh uva, chule ama chu akom uva umden ding ahi. Thisan phulah nompan ahin nungdal a ahijongle, kho upa hon mithatpa chu phulah nompa khutna apehdoh lou diu ahije. Ijeh inem itile, agol atha chu masanga kidoupina neilouva, khutsoiya atha ahibouve. Hoi hijongle mithatpa chu athu kitan dinga, khopi angsunga adin masangsea, khopi sunga kona potdoh louhela umden ding ahi. Alhailut petna akhopia thempu chungnungpa thi kahsea um um jeng ding ahitai. Thempu chungnungpa thi teng vangle ahung jamdohna khulen, ama kho mama a in lama mithatpa chu kile kit thei ding ahi, tin seipeh in ati. Hijeh chun Israel chaten jong Galilee gamsunga Naphtali thinglhang gama din Kedesh khopi alhengdoh uvin, Ephraim thinglhang gama din Shechem alhengdoh tauve. Chule Judah thinglhang gama din jong Hebron kiti Kiriath Arba jong kiti alhengdoh tauvin ahi. Jordan vadung gal Jericho niso lama din dokhang do banga kido gammang Bezer khopi alheng uvin, Reuben phunga din Gilead gama Ramoth alheng uvin, Gad phung din Bashan gamsunga Golan alheng uvin, Manasseh phung din jong anganse uve. Khopi hichengse hi Israel chate jouse le alah uva hung kholjin kholgam mi koi hijongle lungtupna neilouva mithat penpen chu hiche khopi dunga ajamlutna ahile, khopi angsunga athu akitanna dia adin kahsea thisan phulah nompa khutna athi louna ding ahi. Levite lah a apu apau insung kailhah a phung upa chengse Eleazar thempupa heng le Nun chapa Joshua heng, chule Israel chate apu apau insung kailhah a phung upa chengse henga ahung uvin, Canaan gamsunga Shiloh muna chun ajah uva ahung seijun, keiho jong hi kachenna diu khopi ho jong neipeh uva, chule kagancha vahna diu hamhing gam jong neipeh diuva, Pakaiyin Mosi ana hilsa ahi, ahung tiuve. Hijeh chun Pakai thusah dungjuiyin Israel chaten Levi ho jong chu anoiya kisei khopi chengse hitoh hamhing gam chengse hi Israel chate gamsung agoulo uva konin apedoh tauve. Vang kisan chu Kohat phung mite insung din ahung phai. Hitobang hin Aaron thempupa chilhah Levi mite chun Judah phunga jong, Simeon phunga jong, chule Benjamin phunga jong khopi 13 chu vang kisan dungjuiya akilah cheh u ahi. Kohat chate amoh chengsen jong vang kisan dungjuiyin Ephraim phung mite inkoa kon le Dan phunga kon, chule Manasseh phung keh khat a kon chun khopi 10 akilah tauve. Gerson chaten jong vang kisanpeh dungjuiyin Issachar phung inkoa kon le Asher phunga kon, Naphtali phunga kon, chule Bashan gama Manasseh phung keh khat a konin khopi 13 akilah uvin ahi. Merari miten jong a insung u toh kithuh bep in Reuben phunga kon le Gad phunga kon, chule Zebulun phunga konin khopi 12 akilah tauve. Pakaiyin Mosi athupeh dungjuiya Israel chate khopi hichengse hile hamhing gam hicheng hi vang kisanpeh bang banga Levite ana peh u ahije. Judah phunga kon le Simeon phunga konin Israel chaten abana amin cheh a kiseidoh khopi chengse hi Levite ana peh uvin ahi. Akhopi chengse hi Aaron chilhah ho, Kohat chate insung le Levi mi ho mama insung khat achang tauve. Ajeh chu vang kisan chu amaho dia hung pha masa ahi. Israel chaten amaho chu Kiriath Arba kiti, hichea Arba hi Anak pa ahin, akhopi Hebron jong kiti, Judah thinglhang gama khopi le akimvela hamhing gam chengse chu apetauve. Khopi lou jao chengse le akhoneo ho vang chu Jephunneh chapa Caleb chenpha dinga kipesa ahitai. Aaron thempupa chalhahte chu Israel chaten mithat ho kiselna khopi Hebron le ahamhing gamsung jouse apeuvin, Libnah le ahamhing gam pumpi jong apeuve. Jattir khopi le ahamhing gam apeuvin, Eshtemoa khopi le ahamhing gam jong apeuvin ahi. Holon le ahamhing gam jouse apeuvin, Debir le ahamhing gam jouse jong apethauve. Ain khopi le ahamhing gamsung apethauvin, Juttah le ahamhing gam jong apeuve. Beth-shemesh le ahamhing apethauvin, hitichun hiche phung ni sunga kon hin khopi ko apehdoh tauve. Benjamin phunga konin Gibeon khopi le ahamhing gam jong apeuvin, Geba le ahamhing gam jong apeuvin, Anathoth khopi le ahamhing gamsung sese toh apumin Almon khopi le ahamhing gamsung se jong apeuvin ahi. Aaron thempupa chilhah achate chan khopi chengse chu abonchan khopi 13 toh ahamhing gamsung se toh ahithan ahi. Levi mite lah a Kohath insung mi, Kohath chate amoh chengse chu Ephraim phunga konin achan diu khopi akihoppeh tai. Hiche Kohath chate amoh chengse chu mithat ho kiselna ding khopi Shechem le ahamhing gamsung, Ephraim thinglhang gamsung chu apeuvin, Gezer khopi le ahamhing gamsung jong apeuvin ahi. Kibzaim khopi le ahamhing gam jong apeuvin, Beth-horon khopi le ahamhing gam jong apeuve. Khopi li alhingin ahi. Chule Dan phunga konin Elteke khopi le ahamhing gam apeuvin, Gibbethon khopi le ahamhing gam apeuve. Aijalon khopi le ahamhing gam jong apeuvin, Gath-rimmon le ahamhing gam jong apeuve. Khopi li ma alhingtai. Manasseh phunga konin jong Taanah khopi le ahamhing gam jong apeuvin, Gath-rimmon khopi le ahamhing gam apeuve. Hijeh chun khopi ni alhinge. Kohath chate amoh chengse insung mite chan khopi chu abonchan khopi 11 le ahamhing gam jouse toh ahitai. Levite inko lah a insung khat Gerson chate jong chu Manasseh phung keh khat a konin achan ding apeuvin, Bashan gamsung se Golan khopi le ahamhing gamsung sese apeuve. Hiche khopi jong mithat ho kiselna khopi ma ahi. Chule Beesterah khopi le ahamhing gamsung jong ahin, khopi ni hi apeuvin ahi. Chujongle Issachar phunga konin jong Kishon khopi le ahamhing gamsung apeuvin, Daberath khopi le ahamhing gamsung sese jong apeuve. Chule Jarmuth khopi le ahamhing gamsung apeuvin, En-gannim khopi le ahamhing gamsung jong apeh thauvin ahile, khopi li alhingtai. Asher phunga konin jong Mishal khopi le ahamhing gam jong apeuvin, Abdon khopi le ahamhing gamsung jong apeuve. Helkath khopi le ahamhing gamsung jong apeuvin, chule Rehob khopi le ahamhing gam jong apeuvin ahile, khopi li ma alhingin ahi. Naphtali phung sunga konin jong Galilee gamsunga Kedesh khopi le ahamhing gamsung jong apeuvin, hiche khopi jong hi mithat ho kiselna khopi ma ahi. Hammoth Dor le ahamhing gamsung jong apeuvin, chule Kartan khopi le ahamhing gamsung jong apeh thauvin, abonin khopi thum alhingtai. Gerson chate inko chujat dinga khopi kipedoh chengse chu abonchan khopi 13 alhingin, ahamhing gamsung sese toh ahitha cheh in ahi. Levite lah a mi aum nalai, Merari chate inko sese chu Zebulun phunga konin achan diu akipen, Jokneam khopi le ahamhing gamsung apeuvin, Kartah khopi le ahamhing gamsung apeuve. Dimnah khopi le ahamhing gamsung sese apeuvin, Nahalal khopi le ahamhing gamsung jong apeuve. Abonin khopi li alhingin ahi. Reuben phunga konin jong Bezer khopi le ahamhing gamsung chu apeuvin, Jahaz khopi le ahamhing gamsung sese jong apeuve. Kedemoth khopi le ahamhing gamsung sese apeuvin, chule Mephaath khopi le ahamhing gamsung sese jong apeuvin ahile khopi li alhingtai. Gad phunga konin jong Gilead gamsunga Ramoth khopi le ahamhing gamsung sese apeuvin, hiche khopi jong hi mithat ho kiselna khopi mama ahije. Mahanaim khopi le ahamhing gamsung jong apeuvin, Heshbon khopi le ahamhing gamsung sese jong apeuvin, Jazer khopi le ahamhing gamsung sese apeuvin ahile, abonin khopi li alhingin ahi. Merari chate inko chujatpi Levi inkote lah a aum nalai ho dia kipedoh khopi chengse, abonchan khopi 12 alhingin ahi. Israel chate lah a Levite khopi chengse chu abonin khopi 48 alhingin, ahamhing gamsung sese toh ahi tha cheh in ahi. Khopi hijat chun akimvel khopam dunga hamhing gam anei cheh uvin, hitobanga hi khopi chujat chu changsoh hel ahiuve. Hitobang hin apu apateu henga akihahselna bang bangin Pakaiyin Canaan gam pumpi chu Israelte apetai. Israel ten jong agam pumpi chu atoupha uvin acheng tauve. Chujongle apu apateu henga akihahselna bang chun Pakaiyin Israelte chu ajet avei uva mite a konin akicholdohsah tai. Agalteu khat a khat jengcha jong amaho tingtan jouva abeihel tan ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin agalteu abonchan akhut uva apedoh tai. Pakaiyin Israel insung dinga thupha ateppeh chengse chu khatcha alhinglel abeihelin, abonchan athutep chengse aguilhung soh keije. Joshua'n Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phung keh khat khat chu akoukhom in, chule ajah uva aseitai. Nanghon Pakai lhachapa Mosi in nathupeh jouse abonchan nanit soh keijun, keiman nangho kaseipeh kathusei jouse jong nangai tauve. Nikho hijat sung hin tuni geijin, nanghon nasopiteu jong nadalha deh pouvin, Pakai na Pathen uvin nathupeh jou chu nanit tup nadiuvin nakichih them lheh jeng uve. Tun vang Pakai na Pathen uvin athutep bang bangin nasopiteu a kona jong nakicholdo diu aphatsah tai. Hijeh chun tun kiheijun lang Jordan gal lama Pakai lhachapa Mosi in napeh nau gam, nangho chenna gamsung nagou lou, na in lam u jonin che tauvin. Pakai lhachapa Mosi in nathupeh u danthu chu nanit jing nadiuvin chingthei un. Pakai na Pathen u nangailut uva, ama lamlhah jouse najui them uva, athupeh chengse nanit uva, ama jeng nakolchah jing uva, chule nalungthim pumpiu le nahinkho pumpiuva ama kin jeng nabol diu, nagin diu ahi, ati. Hitichun Joshua'n amaho chu phatthei aboh in, aboh jou phatnin asoldoh tai. Amaho jong a in lam uva ache tauve. Manasseh phung akeh khat chu Bashan gamsunga Mosi in achan diu gam anapehsa ahin. Manasseh phung keh khat ma chu Joshua'n Jordan vadung gal nilhum lam asopiteu Israel dangho lah a chenmun anapeh ahije. Amaho chu Joshua'n a in lam uva asoldoh phat uvin, abonchauvin phatthei aboh soh keijin ahi. Ajah uva Joshua'n hitin ati, Gou tampi, gancha tamtah le dangka tampi, sana ahin, sum-eng ahin, chule thih hijeng jongle ponsil geijin tampi kipoh uvin, na in lam jon tauvin. Chule hiche nagalteu thil thang nachomdoh chengseu chu nasopiteu toh kihom uvin, ati. Hijeh chun Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phungkeh khat chu a-in lam uva ahung kile kit uvin, Canaan gamsunga Shiloh muna chun Israel chate toh akilha uvin, Pakaiyin Mosi ahilna banga achenpha sau agamsung u Gilead gamsung jonin ache tauve. Jordan galdon Canaan gamsunga lhang khat ahung gei phat uvin, Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phungkeh khat chun Jordan pang lhanga chun maicham khat asemun, amaicham semu chu lentah ahije. Israel chaten athilsem u chu ajahdoh phat uvin hitin aseiui: Ven, Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phungkeh khat chun Canaan gam mongchin Jordan vapang lhang chung khat Israel chate gamsunga khun maicham asem tauve, atiuvin ahi. Athudol hi Israel chaten ajahdoh phat uvin, Shiloh muna cheng Israel chate khopi pumpi kikhom uvin, amaho chu gala sattho din ago tauve. Israel chaten Gilead gamsunga Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phungkeh khat henga chun mi asolun, amisol u chu Eleazar thempupa chapa Phinehas kiti toh ahin, ama kilhonpi mi chu Israel phung lah a insung khat kailhah a upa cheh, Israel insung phung khat cheh a kona kilhengdoh phung upa cheh mi 10 toh ahiuve. Amaho chu Gilead gam Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phungkeh khat henga ahung uvin, ajah uva ahung seiyun, hitin atiuve: Pakai khopi amiten hitin aseiyun, ipi dinga nanghon tulaiya hi Israel Pathen douna thil nabol uva, Pakai nung najui dauva, nakiheimang jeng uva, nachamchama maicham nakisem jeng uva, Pakai douma nabol u hitam? Peor muna ichonsetnau jong phaset nasah lou u ham? Hichea kona bon ithensoh jou lou lai u hilou ham? Hiche ichonset jeh uva jong chu Pakai khopi mipi chunga jong gamna hise ana langsa ahi. Tuni geiya jong nangho hitobanga hi iti Pakai dehlha a nakiheimang jeng diu hitam? Tuni jenga jong nanghon Pakai douma nabol uva ahile, ama chu Israel khopi pumpi chung jenga jong hung lunghang jeng ding ahi. Nachennau gamsung athen louva ahijongle, hung galkaiyun lang, Pakai houbuh kisonna gamsung, Pakai gamsunga khun keiho lah a hung cheng jeng uvin. Pakai douma hi nabol louhel diu, Pakai i Pathen u maicham aumsa tailouva, nacham nachama nakisemthu uva, keiho geiya douma abol neisoh louhel diu ahi. Suhmang dia kikatdohsa thilho chunga Achan kitipa Zerah chapan tohkhel anei a chu Israel khopi pumpi chunga lunghanna hung chu jengsa hilou ham, tin aseijuve, ahung tiuve. Israel phung sunga insung mi upa ho donbutnan Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phung keh khat chun aseiyun, Hatchungnungpa Pathen Pakai, Hatchungnungpa Pathen Pakai, aman bou ahet ahi. Kathilbol u hi douma lam ahitah a, Pakai dinga tahsan suhbeina ahi ding le keiho hi tunin neihing hoida jeng uvin. Chuti monga maicham khat semdoh jeh a, Pakai nungjuiya kona kiheimangna ahi mong ding le ahilouva keihon hiche maicham chunga hi pumgo thil hihen lang, lhosuh thilto hijongle, chamna thilto hijongle kato uva ahivangle, Pakaiyin kachung uva phu la jeng hen. Ahipoi, keihon tijat mana kabol u ahibouve. Khonung teng nachateuvin kachateu jah a aseijuva, nanghon Pakai Israel Pathen chu inalo diu ham? Ajeh chu nangho toh ikah uva Pakaiyin Jordan vadung hi gamgi a asemsa ahitai. Nangho Reuben chate le Gad chate, nanghon Pakai jachan nanei pouve, ati theiju ahi. Hitobanga hi nachateuvin kachateu hi Pakai ahousah da maithei u ahi. Hiche jeh a chu keihon pumgo thilto gona ding hi hihen lang, kilhaina gantha na ding hi hih jongle maicham khat sem u hitin. Hichun keiho le nangho kah a hettohsah in pang intin, chujongle eiho nunga khangthah te kah a jong hettohsahnan hung pang intin, keihon jong Pakai angsunga ama keng kabol mong mong uvin, pumgo thilto jong kilhaina gantha jong, chule chamna thilto gantha jong kabol nauve, ti hettohsah in hung pang nante, katiu ahi. Achuti louva ahile, khonung phat le nachateuvin keiho chate jah a hin seiuva, nanghon Pakai a chan nanei pouve, ahin ti tei diu ahi, tia kabol u ahi. Chujongle keiho geldol a chu, khonung teng keiho jah hihen, katu kachateu jah hijongle, hitobanga hi kasei a ahile, veuvin nangho le keiho kah a hettohsah a pang dinga, pumgo thilto kitona jong hilou, kilhaina ganthana maicham jong hilou, Pakai dinga kapu kapateu semsa maicham khu, tin kisei nante katiu ahi. Iti hijongle keihon Pakai douma kabol louhel diu ahin, chujongle Pakai i Pathen u maicham ama houbuh maiya kitung tailouva, keihon kachamcham uva, pumgo thilto tona ding le lhosoh thilto tona ding, chule kilhaina ganthana dia maicham kasem uva, Pakai nunga kona kakiheimang louhel diu ahi, atiuve. Phinehas thempupa le akilhonpi khopi lamkai ho le Israel insung jouse phung upa chengsen thu kisei ho, Reuben chate le Gad chate, chule Manasseh phung keh khat thusei ho ajah phat uvin alung u alhai tai. Hijeh chun Eleazar thempupa chapa Phinehas chun Reuben chate, Gad chate, chule Manasseh phung keh khat jah a aseipeh in, ilah uva Pakai acheng jing nai, ti keihon tunin kahe tauve. Ijeh inem itile nanghon adounan thilse hitobang chu nabol hih lai nauve. Chujeh chun nanghon Pakai khut a konin jong Israel chate hi nahuhdoh tauve, atin ahi. Chujouvin Eleazar thempupa chapa Phinehas le lamkai ho chu Gilead gamsung Reuben chate le Gad chate koma konin Canaan gam lam Israel chate heng lama ahung kile kit uvin, Israel te henga thu ahin lhut tauve. Athulut u chun Israel chate alungdamsah tai. Chuphat in Israel chaten jong Pathen avahchoijun, amaho douna kalbol ding jong asei tapouvin, Reuben chate le Gad chate chenna gamsung suhmang ding jong aseipoh kit tapouve. Reuben chate le Gad chaten maicham asemsau chu hettohsah atiuve. Amahon aseijun, ijeh ham itile Pakai hi Pathen ahi monge, tia hiche maicham hi eiho le amaho kah a hettohsah a pang ahi, atiuve. Pakaiyin Israel te chu akimvel uva agalte chengseuva kona akicholdohsah nung phat sottah nungin, Joshua jong atehse lheh jengin, akum jong atam lheh jeng tai. Hijeh chun Joshua'n jong Israel pumpi a upa chengseu ahin, aphung lamkaiteu ahin, athutan a vaihom ho jong, vaihom a pang jouse jong, abonchan akoukhom soh keijin, ajah uva asei tai. Tun keima kateh tan, kakum jong atam lheh tai. Nangho khohsah jal a Pakai na Pathen uvin, namtin vaipi hijat nabolna jong nanghon namu soh kei tauve. Ijeh inem itile, nangho dia galsatna pang chu Pakai na Pathen u ama ahije. Veuvin, keiman tua um nalai vaipi hijat jong khu, Jordan vadunga pat nilhum lam, twikhanglen, len jopa geiya kasuhmangsa namtin vaipi chujat chutoh, naphung phunga nagoulo diuva kahoppeh nahi tauve. Amaho jong khu Pakai na Pathen uvin namasang namitmu pettah uva, anung uva adalmang soh ding ahi. Chuteng nanghon Pakai na Pathen un nateppeh bang uva, agam khu chenna nanei diu ahije. Hiche jeh chun Mosi danthua kisun chengse chu nanitna nabol soh keina dingun gin ngaiyun, gunchun. Hiche danthua kon hin jet lam hihen lang, veilam hijongle kiheidoh din geldauvin. Chuti henlang hile, hiche namtin vaipi hijat nalah uva chengden ho toh jong hin nachenhel theilou hel diu, amaho Pathen lim semthu ho jong hi naminphah theilou diu, kihahselna jong nanei dauva, akin jong nabol da diu, nachamtah uva jong hiche ho koma hi nabolkhup theilou diu ahi. Chusanga tulaiya nachonnau bang banga Pakai na Pathen jah u nakolchah jing jing thei diu ahi. Amongin jong Pakaiyin namasang uva namtin vaipi nasatah tah le hattah tah ho anodoh tai. Hitichun nangho dou din tuni gei hin koimacha apang jouva aum tapoi. Aman nangho nathutep bang bang un, Pakai na Pathen un nangho din gal nasatpeh uvin, hijeh chun nangho mi khat seh seh in jong midang 1000 cheng nadel jam jouvui. Pakai na Pathen u nangailut jing nadiuvin, nangho natahsa tah uva phatecha nakichih thei diu ahi. Ajeh chu nangho nakile hei jouva, nalah uva kihinghoi namdang mi amoh chengse toh nakitimat uva, amaho khutoh kichento kijonto nabol uva, nanghon anumei ho nakipui jouva, amahon jong nangho numei ho akipui jouva ahile, phatechan kihet masah dimdem un. Pakai na Pathen uvin nangho masanga hiche namtin vaipi khu adelmang jom louhel ding ahi. Amaho khu nangho dia nathang uva panga, nangho kipalna pang diu, Pakai na Pathen uvin napeh nau hiche gamsung phatah a kona namanthah kahseuva, namitchang uva ling le khao banga kikam diu ahi. Tun keima leiset dalha koncha kahitai. Nanghon vang nalungthim u le nahinkhouva nabonchauva hi Pakai na Pathen uvin nachungchang uva athutep chengse hi abonchan khat na khat jengcha jong alolhing lel aum tapoi ti nahetsoh keiyu ahi. Abonchan ahung guilhung dimdemin, aguilhung lou aumpoi. Ahivangin hitobanga nachungchang uva Pakai na Pathen in athutep thilpha chujat aguilhunsah banga chu, Pakaiyin hiche gam phatah Pakai na Pathen uvin napeh nau gamsunga kona hi nasuhgamhel kahseuva, Pakaiyin thilse hijat hi nachung uva ahin pohlut ding ahi. Nangho nathupehsau Pakai na Pathen kitepna hi nasuhkhel nauva, pathen chom chom lim kisemthu ho henga navahlutna, hicheho kimbola napana, akom uva nabohkhup uva ahile, nangho dounan Pakai lunghanna hung diu jah jeng intin, aman napehsau gamsung phatah a kona hi namanthah jeng diu ahi, ati. Joshua'n Israel phung abonchan Shechem khoa akhom soh keiyin, aupa jouseu le aphung upa jouseu, thutan vaihom ho le phung upa jouseu, Israel vaibol jouse akoukhom soh keitai. Amaho jong ki-engbol cheh in Pathen angsunga akilah soh keiyuve. Joshua'n mipi abonchauva jah a aseitai. Pakai Israel Pathen in hitin aseiye. Napuluite neo Abraham le Nahor pa Terah chu khanglui laiyin Euphrates lui gala acheng uvin, chujongle amahon pathen lim semthu ho jeng ana jen le uve. Chuin keiman napu u Abraham chu luipi pang gal lama pat in kahin puiyin, Canaan gam pumpia kapui le soh keiyin, ason achilhah tampi kaphahsah tai. Isaac jong chapan kapensah in, chule Isaac chu Jacob le Esau kahinsah kit e. Esau achenna din thinglhang gamsung kapen, Jacob le achate vang chu Egypt gama achesuh tauve. Chujouvin Mosi le Aaron kasolin, Egypt gam chu agam lailung tah a gamna hise kalansah e. Anung chu keiman nangho kahin puidoh tai. Hitihin keiman napu napateu chu Egypt gama konin kahin puidoh in, twikhanglen pang nahung lhung tauve. Ahin Egypt miten sakol tamtah le kangtalai tampi amangun, napu napa teu ahin del uvin, twikhanglen san pang geijin ahin del lut tauve. Chuin napu napa teu jong Pakai henga ataovun, akah jing uva ahile, Pakaiyin nangho le Egypt mite kah a mu athimsah in, chule twikhanglen twipi chu Egypt mite chunga alonkhumsah jengin, achup mang soh tai. Chujongle Egypt gamsunga kachaloh kathilbol namit a namusau ahitai. Chujouvin gamthip laiya phat sotpi natham kit tauve. Chuin keiman nangho hi Jordan vadung gal langkhat a cheng Amor mite gamsung geijin kahin puilut kit in ahile, Amor miten galin nahin sat jing tauvin, ahivangin keiman abonchauvin nangho khut a kapedoh soh keijin, chule namasang uva amaho kasuhgamhel phat in agamsung u natouphauvin, chenna nanei tauve. Chujouvin jong Moab lengpa Zippor chapa Balak kitipa chu ahung kipat kit in Israel dounan gal ahin bol tai. Balak hin nangho gaosap din mi asol in, Beor chapa Balaam aga kousah e. Ahivangin Balaam thusei chu keiman kanoppeh pon, hijeh chun aman nangho phatthei naboh jo tauve. Hitichun keiman Balak khut a konin jong nangho kahuhdoh kit tai. Chuin nanghon Jordan nagalkai jouvin Jericho khopi nahung lhung tauve. Jericho miten nangho nakisatpi kit uvin, Amor mite jong, Periz mite jong, Canaan mite jong, Hit mite jong, Girgash mite jong, Hivi mite jong, chule Jebus mite jong nakisatpi soh kei uvin ahi. Ahivangin kin abonchauvin nangho khut a kapedoh soh kei je. Keiman namasang uva khoingal kalensah in, khoingalte chun nangho masanga miho adeljam peh jengin, Amor miho lengte ni geiyin jong adeljam tai. Hijeh chun nangma chemjam hin hat vang le nathalchang hat vang ahipoi. Nangman nathahatna nakiholdoh louhel gamsung chu keiman nangho kamohpeh ahin, chujongle nasat khah louhel u khopi chujatpi jong chu kapeh uva asunga chenga nahiu ahitai. Chujongle lengpi lei nabol louhel u le olive thing lei nabol louhel u jong aga naneh u ahitai, ati. Hijeh chun tun Pakai hi ging un lang gunchu tah le kitah tah in ama kin jeng bol uvin. Luipi gal gamsung le Egypt gama napu napa teuvin ana hou pathen chom chom lim kisemthu ho chu paidoh soh hel uvin. Pakai kin jeng bou bol jo uvin. Namit vet uva Pakai kin bol ding pha nasah louhel uva ahile, ipi pentah kin bola napan diu ham? Tunin kilhen jeng un, luipi gala napun hou napa houva Pathen lim semthu ho nahou diu ham, nachennau gamsunga Amor mite Pathen lim semthu ho joh nahou diu ham? Kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi, ati. Chutah chun Israel mipin adonbut un asei tauve. Itin ama jongle keihon Pakai chu kadalha uva, Pathen lim semthu ho kin bola kapan louhel diu ahi. Ijeh inem itile, keiho jong kapu kapa teu jong Egypt gam kihenna ina kona eihin puidoh uva chu Pakai ka Pathen u ama mong mong ahi bouve. Hiche Pakai Pathen hin keiho mitmu changtah a jong melchihna nasatah tah abol a, kachena lam lam uva kahin jot pau mitin vaipi chujat lah a chu eihin hoitup u ahije. Chujongle Pakaiyin hiche gamsunga ana cheng mitin vaipi chujat Amor mite jong kamasang uva adeldoh soh ahi. Hiche jeh a hi keihon jong Pakai kin jeng kabol uva, ama bou kahou diu ahi bouve. Ijeh inem itile ama mong mong hi keiho Pathen ahi, ati cheh tauve. Ahivangin Joshua'n mipi jah a aseipeh in, nangho Pakai kin bol a lhacha a napan thei lou diu ahi. Ipi jeh inem itile, ama hi Pathen thengtah ahin, Pathen tom ngai tah ahi bouve. Ama hin nasuhkhel u hijat pi le nachonset jouseu mo ngaidam ponte. Ipi jeh inem itile nanghon Pakai hi nadalhah uva, gamchom mite Pathen lim semthu pou nahou uva ahile, Pakai hung intin, nangho dia thilse nabolpeh diu, thilpha nabolpeh sau hijat pi nunga hi namoh bah gam hel diu ahi, ati. Hichun mipin Joshua jah a aseijun, ahipoi, keihon Pakai bou kahou diu ahi, atiuve. Chuphat in Joshua'n jong Israel mipi jah a aseipeh in, ahile Pakai ama chu bou nahou diuva, nangho tah in nadei a nakilhen u ahitai, ti hi nangho dia nangho mama hettohsah a pang nahiu ahitai ong, atile, amahon jong, keiho le keiho hettohsah kahi jeng ui, atiuve. Chuti ahile tun nalah uva nakoiju gamdang mite Pathen lim semthu ho chu paidoh uvin lang, Pakai Israel Pathen lama nalungthim pe jeng tau, atile, Israel mipin Joshua jah a asei uvin, iti jongle keihon Pakai ka Pathen u chu kahou teitei uva, chule ama kamcheng bou kangai diu ahije, atiuvin ahi. Chuphat in Joshua'n jong hiche nikho hin mipi dingin kitepna khat asemdoh in, Shechem khopia chun mipi din chonna ding dan jouse le chondan ding jouse asemdoh peh tai. Adan semdoh chengse chu abonchan Joshua'n athu kisei jouse Pathen danthu lekhabua ajih soh keijin, chujongle songtum lentah khat alan, Pakai mun thenga gangpi phung noiya chun aphutdoh tai. Chujouvin Joshua'n jong mipi abonchauva jah a aseipeh in, vetan, hiche song kiphut hi eiho chunga hettohsah a pang jing ding ahi. Ijeh inem itile hiche song hin Pakaiyin eiho jah a asei thucheng jouse chu aboncha ajah soh kei ahin, hijeh a chu hiche song hi eiho chunga hettohsah a pang ding ahi. Achuti louva ahile, nanghon na Pathen u chu jou le nal a nabol jeng thei u ahi, atipeh e. Hiche jou hin Joshua'n mipi chu ama ama goulu gamsung cheh a asol kit tai. Thilsoh hijat nung hin Pakai lhachapa, Nun chapa Joshua chu akum kum 110 alhin in athi tai. Israel chaten Joshua long chu ama gamsung mama Timnath Serah kiti laiya Ephraim thinglhang gamsunga Gaas lama chun avui tauve. Israel chun Joshua hinlai sungse le Joshua sanga thi nukhah ahi vanga Israel dinga Pakai thilbol hesa upa ho hinlai sesen Pakai ana hou nauve. Israel chaten Egypt gama kona Joseph guboh ahin pohdoh chengseu chu Shechem khopi, Shechem pa Hamor chapate henga Jacob in dangka 100 mana ana chohsa leimuna chun avui tauve. Hiche leimun hi Joseph chilhah ason atute, achate goulu gamsung ahitai. Aaron chapa Eleazar jong athitan, Israel chaten along chu Gibeah kiti lai, Gibeah chapa Phinehas kitipa kipisa kholen khat Ephraim thinglhang gamsung mama avui tauvin ahi.